O le ua uma ona fofola fala o le taulafonga. Wa ta ota fo i pangati o le tautianga. Wa mae a fo i ona tapui le langisa, a walo tātou wā tapua ia ma le tapa au le langi. E ala i le ngā luenga o le tala le lei sa fita i tunga i eile au fai ngā luenga te tofia le atua. Ma lo le fai o le fai vai e tau sunga. E mei se fo i Samoa ma le tapua inga i le nei aso pa i o le alii. Fa malo fo i le tapua i le mamado o le atunu o Samoa. O le fo i wa tātou toi wheiloa i tātou porkalame masani. Le aso salo na tolu au kuso se fulu ma le vadu lua whelua wha. Talo fa lava. Le maotau Samoa. O vi ingo le atua mana unanga masani tu sa o atu i pitu o le sini au se talia. Ma alua ma le kouwha mo le ata noa le tele sa Crichton. Se saunoanga mai le afionga le taitai sili. O le vaenga wha upwhai e puipuia i a taua tangata Samoa. Le afionga le sisunga i atu ila epa fatia lofa au e lua na ioti lupe soli ai lolo fie ngalu male mana ai ono dokta sa ilele madiele ngaoi. Fitalenga i a montalo sailo tulifau pa le kampani ma losi le titisel mana wha alawiloa. Sina mea tunu ma se mea ota mawai le ata fia mai le hero por kalame le fionga i le faipule. Le tu malo fa le ata numero tolu to fa le ala le pule rimoni a yafi. Aso soifua ma so fa ilonga ino le mamano le atunu i le fa i ungo ma sina taitasi. Ia a ovi ingo le atua soifua. Mai le tele o au faipese mai Samoa New Zealand au se talia. Fa talo fa tuai. Le anganga wha aloalo i au na tofia le atua i so se whata tapuai. Le whawhia ngaingan Mount Samoa vi ingo le atua, lau susunga Raven e sau a sora viena le anama le whale tua ia upulasi. Fionga i le mose niolo pa tele pa io le tua inga sama le mawalunga le ekalesia katoliko. Lau a fionga le prestene o le ekalesia metotisi, le prestene o le auso fealofani, no foa sea le saufa inga tamama tina malolo manu malo. Susunga i tau simtanga luenga e meise le mawalunga le ekalesia metotisi. Sunga toi ina taitai o le ekalesia metotisi Samoa se o whaatasi. Raven sione tau leota. Whatalofa i le taitai fono le ekalesia e whakasa matwhaletua mesele. No foato ina sunga i whawhia ngainga meise le mawalunga le ekalesia e whakasa. Sunga i toi ino le ekalesia la mo sato e fuata ina. Raven tele tau sanga male whaletua ia matau aina pino no tau sanga. Malor so i fua manuia i au na mfaltua le ekalesia e o Chile i tupalangi ma Samoa. Talo fatu ila usunga pasta visita pelava i amosa ma le whaletua ia vai tamasoali i. Senior pasta tauloli ma le whaletua ia Arieta. Pasta faatili matulino si Samoa ma le whaletua. Raven awatama tofai ono ma le whaletua ia Katenari. Pasta sanga le tuila epa ma le whaletua ia Whai Upu. Pasta ia feta se kali ma le whaletua ia Susana. Pasta tole afua Faraniko. Pasta ia Kopolama ma le whaletua ia Ainga. Pasta tu au Pepe Misa ma le whaletua ia Siliana. Pasta Moana Tulolo Kapeteni Polo Kaivao ma le whaletua ia Petala. Fatalo fale ekalesia sofitu le tupalangi ma Samoa. Pasta solinga solofa ma le whaletua ia Whaavae. Pasta inu umuri anga vi isawa inae ma le whaletua ia Saipete o le ekalesia Emanuelu. Le susunga le epikopo ia Sianava te vita ki o Sianava ma le whaletua e mese le ekalesia o le aupa ia o aso ingatai. Moli maua Iova ekalesia so whaatasi kanana fōu. O a uma ekalesia o ala atua i le tapua inga Samoa i le atua. Malo le tautua i le atua. Whaatalofa i le saufa inga tamama tina malo manu malo Raven tavita Roma ma le whaletua i a tailua Roma. Raven tava i loto ma le whaletua i a Peri se loto. Raven muli anga tele soti ma le whaletua i a Potafou. Tina malo manu malo i a Pevi tawatua ma wese ato fau mui longo tai au muri pola whale o manu sava inaya Tulia Moli. Malo la vale onasai. O e ono le au sina si o tātou atunuu i naita maama tina mātua mālo tapua i mālo tatalo. Me se fo i e ono o mawhatia pia i ngase o tino i tau mia i le whalaefu ma le apulpusia o tūwhanga. So o se maota ngase me fo i le fionga i a mui Nikola Wofo. Fo i le fionga i le tina matua i a
Se umalo fereti funga mai Alaska, ia mes po inai mātua ia futialo lutena fale ono ma le fale tua ia whaamoso fale ono malo lava le ono sa iti ngā mawhatia ngol tino. Me se o tau uma lava oe ono mawhatia inai tamati nā uso tua ngani. Oe me se fo i o whanau pele i so se mota ngase me se o lawa ma maota ia whaamanuia te lele atua langu maluino o tau tau tonga ti ngā. Si o tātou atu no pele, sa mo lo iai ainga wo ma e masani la wa fionga le au mamalo so tātou malo. Fionga le tuia ana tui male ali ifano vale to o so ala ubile lua male masiofo. Se pa io ainga matama, le uso ngā pule mtu mua i tu au ma la tawa inga ili tai male wa au fonoti. Sua male vai fanua fofo ma ai tu langi sa o le masale au mua male lau ni una sai lua. Le afio fatu i to fale ula lau na mtasi ma upu ya te ole motsa. O e male tu la fono i la wafionga le sao. Leo tasua tele tu fele male fale tua ya so a Vivian Pefem tu fele. Fionga i tai sili ma lo lava le. So i fua manuia li tai le vaenga wha upai pui puia i ata watanga sa moa lau sunga tule epa dokta sa ilele mali elinga oi mali fale tua. Me se o tupu mae le vaenga wha upai pui puia i ata watanga sa moa. Ma lo wha aptai fo il HRPP supporters. Le lango malo si upo kala menei la wafionga il professor o tau wha manino. Ai o le fo mai o le tamau a inga Dr. Afualo luanga lau. Wha moe tau loa manu wutsa lele tui tolo ba ai meise o tupu mai le tau tua Samoa. Professor lango so i fua malo loina Dr. Leusa tole fua. Tupa i sa mau take na seri ma le falitua malo le tau tua tonu. Tato sponsor malo si mai haua i le afionga i a lilo fotu wa manu ma le falitua i a baby fretten ma le no fualo. Malo lava le so i fua maua. Voi Nicola Wofo ma le falitua i a moli ma le no fualo mai sini au setalia. Sunga i a Felice Fiuseni o tautolo ma le falitua i a Maria ma le no fualo. Mai se le afionga i a le malu ma le falitua i a fafangu le ala misa ma le no fualo mai me le pone fa aftai lango malo si po kalamenei. Tuila e pawhai ai ma le falitua i a maunga mu ma lo lava le tapua i a te o tauta ma matina ma atua. Se umanu mata mua whaali a male tausi ia Jacinta a lofi po le patu o ma Viena na nai whaumuina o le analtu fia ma le falitua ia moa nano. Ta lo fatele sia se kola siti katoo a o le matapula se uma lo fereti funga lo fatele atu tato pokalame mo o etina. Aso vale whaalava au teo inu ese Paula Pants wha asu tusa wha e fili le sina le avai ma lo lava mo le aso anafi. Maria Akiau, pe fo Rosalia Mila, tuala Maria Blakelock, pepe si itia epa ngalu afi sau fo i eseta tamala, to a matai o maluloto matangi, vila wano, longo i pule peleti to e loa leifi fa ai ufa amau moana e keloma, fo keti si a moa, evo ai o faiva, ma lo lava le tapua i a te o tauti na matua le tato maftanga, tai fo i lango malo si le afionga le tai sili, ma lo le tapua i wa asili fiti fulisia ino e tele ili fa so tau ma matau nga fopula sa lua tele moas ma le tau si a Susana lau fili a rona fai ngafa ma le falitua susunga i ato ali ma le ifi pope tuala tama le langi ma le nofo a alo ma lo le tapua i fionga i a te o sa nele tuna i ma le falitua i ato o matanga rubao le ota me se tapua i le fau ma le tau si a pepa papa ali i Paulo Ioane ma le tau si a kenese. Moe malo Tanielu Tito malua timu, fale tangwa i Farani Swan, ma fea o taito pupu i fatu elia tau ili ma Filipina, le musu ngā uta Brown Matina, lolo mataua ma paudi ului ma le fale tua ia ngā fosfulu, pali i tele muangu tuti a puna olo tango ma le fale tua, whanaya upol vavawai i ma wha amalu, mati malanga o ma, se yuli ali ilango lango, fatia lofa pouvi, ma se yuli fale ula fatia lofa, sai pele kome ma ano fale, tuala tau umale lua ale si o muripola, si lia la e o kene ma le faletua i ale Lovi Burtis, ma tau tia sa ngala pelu asom Celestina, tu au pepe o se fasetema ma koleti, si o ne haitang tau e tia taafu a so amaroini, su a pentito, RJS, TV Upati, Ross tuile tufunga vai tovi Filemoni ma le faletua King Solomona Vitis Smith,
Tau whaiula me kingi le au pepe lome lome. Tupa i o le vaililingi mau moa nanu ma Marina. Tanga lua ta se samatai ama Miriama. Falana i pupupani pasa whaapoi ma whaafu. Tau finga fui maono ma Diane. Tupa i whasalafa tapua i kuka le tau si ma le ai ngā lii. Manusina te te whano tole e fōa ma le fionga iam. Matai a tio sa whaatonu ni umata. Mau salafa atalina pati o le stawa. Heni au tanga vaia ono sa itu whaanatu e te maulalo. Braces langi a yang, Gritel matangi. Jacinta vi Italiano, to itu simati fuala au manao. Selina aling na hio. Bertonia salele veni kuva ma Anita Sliva. Le wi impeta salue. Fina umoni muripola mose ma Maria ulai. Fono i moana langa aia pele sau masusunga ia kolisi le o tama le paletua. To suru ngau ngā tau mati elive ma whaaumu. Lucy pautalo se walunga ma maliu mai. Taua fesili amitua na i malisi. Na mulau ulu e sera liu fau mati umanu malaya pertiso moeva. Le fionga ia tupuola perenise anau ma le faletua. Le vave ma Monica Pale Smith afa malau Brown via ma Janet Langshu. Whanaya tia savalinga ma le faletua. A matawhai a Vito Iosefo ma le faletua. Moto sangele toi tu ma Anastasia Piwiva. Lofi posia moa pe lua ma Rosita. Matawheo ra mota Hilton. Faumui nā po wesi tangi i lima matania. Ni umalekau me valo ia paso i murivai ma le tausi. Bahalai Felice Ioane ma le ahi ngā lii. Le fau vau tu ua ngā seata ma le faletua ia Lisa Sole ma Leipen. Ao atua Julia Leifi. Sunga ia taila whaanua ma li tasi. Fautua le lei o sia Savila ma Jenny. Ta teo fatia lofa se milona maunga mainu woti. Vaina lepa Kay Jelson Kuka ma le faletua. Faumui nā se fosione ma Alabama. Sunga ia Mika Molipola ma Filomena. Nganga e olo toni tā leni ma le faletua. Papa Sama. Lupe soli ai whalupenga ma le tausi. Masoe misa loloane ma oli. Se fo i faumui nā le ana le tupu fia le alali au wa ma le faletua ia halita. Le fetalenga le falefitu ia le muava Neemia ma le tausi ia lei. Fionga ia tofi lau ma le faletua. Me se fo i le fetalenga ia le au anae ma le faletua ia alina tiuli. Fasavalu liu fasavalu ma le faletua ia whaalongo felila. Tu o le au talili. Sua filikari. Ma le faletua ia uli tawai. Taua ale toa pele pesite tamasone ma lo lava le ono sai taua. Fiti sai feloi tu le epa. Taputoa ia feta. Me se fo i leata a welua tavale. Pita le au tutu manu lele ua. Ele tise manu lele ua Ioane, Luki Jimmy. Ma lo lava le soifua maua, talia oa. Pule loto vautu ua. Ia mese le tapua inga le kalesia katoliko sa moai ruti hio lau fetala inga le wharefitu. Lio voli tupunga ma le tausi ia nātia. Ia mese fo i liu ngatale tō whai le taulangi Robert Stewart to le foa. Ono fia na uma manai ma le fionga ia Sula Daisy ma le nofo alo. Elisabeta i te tamausu. Ma lo taimo le neia so i tapua inga i le li iwi ia le li. Tau maru pepe sopo ta fia mali i tonga tuki ma le faletua ia peka paka tonga tuki ma lo le soifua maua na wafionga li sao. Ia mese le whasausaunga. Sa mau le atinga ngai ono soli tamali i timani sa mau mai best le tausi ma le ai ngali. Ia whamanuia lava le atua le nei tai au fōu. I le nei aso pa i o le li malo le tapua i malo fo i le taua tai. Nisi fo i o lo whaafonga mai lunga o le mato apio fōlinga ma lunga o le tatou YouTube. Ia whamawina o tō kōmeni. A o le vi inga o le atua tatou te fellowshipi whaatasi ai le nei fiafi. Whaafo i le vi inga ia te ia o nolo nā lo whatu le noa mō o e mau. Oh
2:2 minute ua te ai nei le tu lai fai sini au se talia afa le tu lai afa le tu lai fa ia o le tatou fesota inga ia male fionga tai sili ia ai tanuai ia ua fai lava situ ai o le tatou pokalame i le yaso ia ona o le ia ko sila fia fo ia ko aka uma se ke me ku fa kasi ai ka ko me fa nga luenga ia le sa fia ngai ma le matou tau sala le asona ia ua malepe uma i mea uma karu fa ini le a reven a watama ta fai ono ia fa pe fo ito le fo ma le vai nga fa pe fo le a fionga ia masoe bisa lolo ane lea sa ua malepe umai ia ka ko ofisa nei fa ini le nga fa ka ile so nafi ia ai nei time ia le ali lo lava le fa fonga mai le vi inga le atua sa tapena ina le au fai pese ale ola toi fota ina mai sa moa ia au fa talia la le tu sa o atu le tatou pokala mai sa moa le fionga tai sili ia a o le aso le nei ia o le aso le nei a matai ia le tatou suenga se leni e lungo le tatou le tio nei pe ona pasila sila tu le vai aso watu anai ia le vai aso nei le aso sa se ia tau lava fo i lesi ia aso sa le la asau nei sa mua i o le tatou suenga se leni le tatou te lango ina ai le au ale manu sa moa ia no mafana o tatou watu no o sa moa ia lea o loo ta alo ile manu sa moa ia wafo ile fa lawi lo ato so tatou watu no ia fai la tau ma ave fua so tatou watu no fa lawi lo ai sa moa ia tunu i fafo e ala ile ta longa o le lakapi ia o le tatou le tiola nei ia o lea ua lautogia wa au mai ia ile fa atananga ile boda le manu sa moa le au lakapi ia e la tau te whaia se su ngā tupe Australia nei me spo ia tunu i fafo fa mau popo atu ai sina se leni ia au wale tatou aua le manu sa moa tau sila fia uma ia o le asto whareile sa wha atino ai lea wha moe sa moe mori ai wha malo ma le wha aftai mo o tau uma lava ia o e walango ina le wha moe anga i sa moa tatou mo sa moa vi ingo le atua mana pa anga ia nei se foi o sa moa loto sa moa loto atunu e lango ina le awa se tatou atunu le wa matalia ile sol tatou wha moe lea o va sili fiti fulisia ino otele ili fa so tau ma le fale tua ia matau mo dokta tuila epa mai se foi a le atali ia se ni o tole fo ma le manu sa moa tasi le se lau tala to pa yo le vai lilingi mau mo anano mo dokta tuila epa le tai sili ia mai se foi le atali ia se ni o tole fo ma le manu sa moa e se lau tala eki tupa yo le vai lilingi mau mo ananu mo se ni o tole fo ma le manu sa moa e 5 tala Costa tupa yo le vai lilingi mau mo ananu mo se ni o tole fo ma le manu sa moa e 5 tala Sam tupa yo le vai lilingi mau mo ananu mo se ni o tole fo ma le manu sa moa e 5 tala Litiana le mana mo se ni o tole fo ma le manu sa moa e se lau tala na tano le mana mo se ni o tole afoa ma le manu sa moa e se lau tala. Ele dais mo muta le mana mo se ni o tole afoa ma le manu sa moa e se lau tala. Jennifer Avana tole afoa mo se ni o tole afoa ma le manu sa moa e se lau tala. Genevieve tole afoa mo se ni o tole afoa ma le manu sa moa e se lau tala. Aida tole afoa mo se ni o tole afoa ma le manu sa moa e se lau tala. Nganga e toni, nganga e olo toni taleni mo Dr. Tuila Epal tai sili ma se ni o tole afoa ma le manu sa moa e tasi le afe tala. To o a mātai o mo Dr. Tuila Epal ma se ni o tole afoa ma le manu sa moa e se lau tala. Andrew o nofia ma naia mo se ni o tole afoa ma le manu sa moa e se lau tala. Fofua i vau ese o nofia na au mamana ia mo se ni o tole afoa ma le manu sa moa e se lau tala. Sa ia
onofia na uma manaia mo se ni o tole afoa ma le manu Samoa e se lau tālā. Na uma onofia na uma manaia mo se ni o tole afoa ma le manu Samoa e se lau tālā. Tonga tuki onofia na uma manaia mo se ni o tole afoa ma le manu Samoa e se lau tālā. Liu ngatale tau whai le taulangi Robeti Stewart tole afoa mo se ni o tole afoa ma le manu Samoa e se lau tālā. Lea whainga o le tātou se leni mua whai o na wha maupopoina i le ne iaso lua afe, 5 se lau, 5 se fulu tālā. Lua afe, 5 se lau, 5 se fulu tālā. Tālā atu lea manoa. Iai fo i whai e iai ni o lo whaanga mo Dr. Tuila Epa e maise le manu Samoa. Aua le manu Samoa. Ia lo mata mawhanau o manu Samoa o lo lātou whaalawi loa. Le manu Samoa ma tātou atu nu o Samoa ia le ta longa la kapi ta tala le manoa e te wala au mai ai. Ia mai tusi mai foi. Ia pepe ID mai foi. I le numero al telefonia tole foa. Saufe sosoani mo tātou manu Samoa. Aua le whaalongo le pola motu itua. Ia male au le alolofa. Whai mo Samoa. Ia ma alo ma whanau o Samoa. Nei mātai au. Male lumanai. Ia ole vi inga leo le atua e watu mo o tau uma lama le awa le manu Samoa le pulenga le manu Samoa me se fo tai fono Dr. Tuila Epa sai lele malia lenga oile tai sili ma le pulenga le manu Samoa me se o alo ma whanau ua whai ma ave fua tātou manu Samoa ma le tātou malo Samoa mo le tātou taalonga na kapi pese lea mo o tau. Oh
Se fulu iwa minute ua te ai nei le tu lai fais. Oh. So se fulu iwa minute ona tale o le tu lai li mai sini au se talia se wo makauli anga mai lo mafaufau. Ia le au anai le. Ia e wha malo lava le wha fonga mai le mamano so tātou atunu. Le vi inga mata ngofie na tāpena ina le ekalesia katoliko sa moi Ruti Hill. Peo no tau sila ma wha fonga mai e la tau si fonga mata ngofie. Mo le atuai le wha malo ma le wha taitele. Ia o le aua le manu Samoa. Aua le atunu o ai lava alo mtama wha le atunu o i e le whaia i so fo i lea whailonga fisili. Po e te whasa, pe ke he ta APP, pe te tautua, e te tatau la mauna e lango, o na o alo ma whanau le atunu. Ai, ta atia ese e te le fia iai. Ai lango leanga o tatou malo Samoa. Ia whaafitai tele i Kalaistete i New Zealand, lea fo i la ua soasoani mai ia Maddie Maddie Wansbra e lima se fulu tā la, mo le afionga ia Dr. Tuila Epa, a me se fo i se ni o tole afoa mai Kalaistete i New Zealand. Ia me se fo i Luka Wansbra, lima se fulu tā la, mo Dr. Tuila Epa, me se fo i se ni o tole afoa male manu Samoa. Marcus Mansbra, mai Kalaistete i New Zealand, lima se fulu tā la, mo Dr. Tuila Epa, mai se fo i se ni o tole afoa male tatou manu Samoa, whaatai le whaingo le maau, mai le au Wansbra, e se lau lima se fulu tā la, mo le atuai le whaatai tele, mai Kalaistete i New Zealand, le whesoasoani mai le tatou sa wha popoina o le tatou se leni le nei tū lao le fiafi, mo si tatou au i Samoa, wengea le wa folinga mai, ia lea wa lata atu tātou i le tolu afe tā la i le nei aso pa i o le ali i whamanuia tele le atua whaatai lango le tātou manu Samoa, me se alo ma whanau o lo tā alo ai, e me se lava le tātou tai sili, ma le pūlenga o le tātou manu Samoa, vi ia le ali, tai le anga lei whaatai le soasoani mai i le tātou whamoe pe o na iai tātou radiophone i le nei tū lao le thiafi. Ia o lea o loo e fia mana o mia lava le tātou tilo atu ma tau sila mai. Ia i fo fonga mātango o fie o le tātou tai sili. Wa lewa fo i tātou te le i toi sa ngai ma le tātou tai sili na o lona si ufo fonga o lea tātou te baba ai le aso ma le aso. Sekadi se kilo atu po o ai lea wanga lei mai. Ia o le susunga i ato alima le ifi pope tuala tama le langi ma le nofo alo. Ia o lea wanga le lei mai mo Dr. Tuila Epa me se fo i le tali i a se ni o tole a foa ma le manu Samoa tasi le se lau tāla. Tasi le se lau tāla wanga le lei mai ai le sunga i ato alima le ifi pope tuala tama le langi mo le tatou awa le manu Samoa. Bese le fionga le tai sili a Dr. Tuila Epa ma le atali i a se ni o tole a foa mi ia le ali tai le anga le lei le mamanu o so tatou watunuu ia o le pese lea le vi inga lea o le atuai mo le atuai alo faanga ia ma o tau umalava oe o lo faa fonga mai tala atu le tatou wamanoa ia ete wala au mai ai ia pe text mai foi mo saufe sosoani mo le tatou manu Samoa ia mata atu nei se ia pa ia le asasa o lo manai nei.
so mal tasi minute ona ta leo le tulai lima isini au se talia au talia pea le so tai mai o le fionga le tai sili mo li fa malo mal fa tai tele ya loi sangato le ua ofa mai le lua se lau tala e fa me alofa ai mo papa stui male manu Samoa loi sangato fa tai lua se lau tala mo papa stui male manu Samoa mai se fo ile talenga ya fale tangoa I Farani Swan ma le tausi ia whiao taito le a fo I wa fo ai mai le tasi le se lau tala mo le fionga le taitai sili Dr. Tuila Epa ia me se le tali ia se nio to le fo male manu Samoa tasi le se lau tala fa taitele ia me se le Samaria anga le lei mai sini au se talia le ua fo ai mai le se lau tala mo Dr. Tuila Epa me se fo I le atali ia se nio to le fo male manu Samoa tasi le se lau tala tasi le se lau tala mo le atua I le whaafitai tele lava mo le sosoani ma le lango lango mai tu sai ma le tātou wha moe moe mo le aula kapia Samoa numera tātou telefoni e mwhai ona pay ID mai ai o whawha fitu lua ono lua tolu fitu lima o whawha fitu lua ono lua tolu fitu lima o tātou pay ID na pe a whai e te fia foai mo le tātou manu Samoa mo le atu lama le whaafitai tele le lango lango ina o si o tātou manu Samoa po a tātou pāti o lo tātou lango lango ina aua ne ia whaaina ai pe mai vai manua ai lau tapua inga Samoa wa le au o si o tātou atu nu manu malo pe le manu malo le ali tūlanga iai o le ave fua lo tātou atu nu I malo atu nu I fafo ia ua lawi lo ai tamai Samoa ia tunu I fafo ona o le ta'alonga la kapi le ngata fo I ta'alonga la kapi ia me se fo I ta'alonga uma o lo fianga iai le mamalu so tātou watunu ngalo matama whānau o Samoa I whaalawi loa ina o so tātou watunu I fafo mori atuai la le whaatai tele lava ia te o tau o lo wala au mai I le tātou radio phone fe soa soani ai mo le tātou au ia a o whaata pena le lato whai malanga a ngā I Europa, a ngā I le atu Asia, mō le tau mawhainga o ta'alonga la kapi, whaatai tele mō o tau uma le whesoa soani mai, whaamalo le a aoanga le lei, ma le fōa I mō le tātou au. O lea fo I wanga le lei mai, le fionga I a tio I nu ese Paula Banks, mai a Kalaistete I New Zealand mo Dr. Tuila Epa ia e mei se foi a le atali I a se nio to le foa ma le awa le manu Samoa I le tasi le se lau tāla anga le lei mai ai le fionga ia tio I nu ese Paula Banks mo Dr. Tuila Epa e mei se foi a le atali I a se nio to le foa ma le manu Samoa ma lo whaafitai tele le anga le lei whaafitai le alolofa mo le tātou manu Samoa. Ia o le pese lea mo mori atuai o mātou alofa anga mo o tau lau whaafonga mai le nei tū la lea fiafi I le tātou radio phone. Lulu atu tātou musika mātango fie lea I tau tanuai le wa mafuta mai le tātou taitai sili I lungo le tātou wala ata le anganga whaaloalo e whaafeiloa I la wafionga I le taitai le maenga whaai pui I a tau tangata Samoa lau sisunga tula Epa a welua fatia lofa lupe soni ai lolo fie ai ono nganu malemana nai oti Dr. Sailele maliele ngoi ma lor soifua manuia ma lor fo lawi langi ma no fo I le tautua tonu ia me se lama le tautua I le atua.
tulang whalupe o mawhai o na sote mai me whawhongwhonga e tātou. Patara noa ngā wha sama noa. Ina e tulang tiaki. Ara le te wha mawhaina le tara noa wha sama noa. Maria la. Ala na wenga le tara noa wha sama noa. Idi nau tele whaonga ngana whainga tā. Maria. Mga ngana fo ile whaawinga lua. Ia masona nga i tele i tua upu wapa ia malu whale atunu. Ele o ngi whainga sa whai mei e whai. Ele kalakalango wha sama ngō te o suanga fo i whakarikari po a whewala maele a inga e a whewala ua kua kua pengila ko mea ai waru kai au whakarikari le usurea whai kai au po ia o ila il whataritari lea a le kalangoe kuri mamoe ma ia mamoe whaale manguia ia vo ilele whaasasanga kumfafo o le mele na tula whale whai. O le kalango ma koe mangu ngaku i mea maria umanu niso i fua koe kalango mai. E ui wale ma whoinga kalango isi ma whakanga ngā momoaku. Maria la. E le mawala e tangata fia mamatu. Maria la. Kaka vo ia mapo upu. E kau whawale ai le malu le kungu o lo whawhonga mai. Mo ina le sana. Wara nei e lo loko le ia te malmalama i upo le kungu. Mo meo kau loko umai le lo ia kanga kare mafu anga o langa upo. I me de sia nganga. Le melenga le kupu ngai. Maria la. Pese ale si da ngo mo wala nga upo e si dia. Te whakalia o wheke mo meila nga wala alma fu anga nga upo e le lo. Ia mengo whalongo iai o lau ngai vo ele sikula whare makosi ia ngā vai aso le la. E sau loa pe e manga ia vo ele le soso upuanga ia meo lau. Le ka wai mo meo le fola sanga. Maria la. O le ala ngā upe ki nganga le whikaui. Le ala ngā upe, o le ala ngā upe, o le ala ngā upe. Whaka o mai ele au o le whamoe poi. Ja. O momenye yo fatala nanga fatene. Le nganga atoa ia marmalama le sifuru ko sanga le fa longo pai. Maria la. Ma le sifuru kasi ma le sifuru lua ma le sifuru fae o a ilunga ile iwa sifuru ko sanga. Maria la lo fe onde te. Ala to mo atula o kala no. Ja. O te Memorial fa te le lava ele mamalu tatu o tunu ele ngate sa monei ai fa te foi Australia ma New Zealand e ma Amerika ta so te mai ia le office fo i le ki o fongi pol online le nga fai atu ia o isila sa tupi pepa sa o sa folo mai tusi ia le fato a murmuri o le langa kongu mai ngai kai au ia seleng isi mai Australia Maria da le wa mo mai dispo ai ngo nei ma tu fatte yatu le ala me sa to fai ai ya le nga itatu to fai ngo fai nei Maria da laulo fu pe am le laulo fu li ma fel me
tatu ia maisi meia na saumulmuli ia e le iloa e wā o nei mea o le telea fo'i e vala'au mai e tusi lalo e fato'ao mai pe alua le vai aso o ao mai ma lesi vai aso ae faigumela ia ua pipi e tusa e maual se lau suli mafe o ke lē legei se legi ke lē legei se legi e fesosani ai e puafuaga fo'i a le tatou komiti ia ua tatou aulakapi e tāua tele le ta'aloga lea la'afai nei mafiti e le tatou lava tafotolu e sa'ili ai sampini le tatou tafotolu o Piti o Samoa ma Tonga e ona malaga i lole Iapani mo o le fo'i ta'aloga e fai ma Iapani o le mele ua iai le taimi lenei sa ta'i ono fai le ono ta'aloga i tausaga a le la ua sefulu ta'aloga a le sefulu lima a le ta'uai lesi ia isi vaega ua fa'ako'okeleiga aulakapi ia e ue nei le taumafaiga fo'i a le ioni lakapi a le lalolagi e fa'ato'otele atunu'u e fiafia ia i le ta'aloga lakapi ae tosala e tolu ta'aloga ia e a'afia i le fa'amoemoe lea e tolo ia e pete'u alualu ua o le iuga la lea ua iai ia pete'u o toe fa'apea mai le ioni lakapi o ia le lakapi a le lalolagi toe fa'auau a le tulaga lana lea ua te lē lenei fesoasoani uma faina maua ua o malatu e sili ona o talaninoa e fa'amamalama i tu ia fa'atau ai lakapi e lelei e malamalama ai tagata fo'i e lē malamalama o le mele lenei o so o se fa'alapolipotoga e aufia ai le malo e aufia ai e kalesia e aufia ai lakapi e iai a latou e lo ke akupe e iai fo'i latou komiti o pulega o komiti le o pulega o latou saufa'iluga pe le la o talanoa atu i lakapi fa'apea uma ta'apei fo'i o ekalesia e ese ale fonotele o tagata uma ia e le sitala i totonu o fa'alapolipotoga e ese le komiti e latou ia e ta'u komiti o pulega board of directors e te teifono ma le aufono e pe la'oa ia i le lakapi ala ia e ese a ia o te teifono ma le matou komiti o pulega board of directors ese fo'i le latou e whangaioia ia ngaluanga. Nela iai le chief executive officer tape ia mtangaluanga. Ela le chief executive officer o ia na pule. Le fionga la ia falo mavea Vince. Ia e foi la malala o whengaluanga ia le te utope. Stamala le o Iona. Ma le o whengaluanga. I le pōlea na whai ai le tātou sunga tupe i le vai aso taruai. Ko i kiki maua le pēa ma e ova ma sifuru lima. I la tō la o whengaluanga lea sa tali atu telefoni. O le pūlenga la, le lalo o le lipule
Whalemawanga Vincent. E mele te utupe o la tau la e lo te uma mea te utupe. Yep. O matoula le pulenga ta peo. Le te fono. Ta fo e mal plestene. E mal komiti la e matou te swala puleina. Mata upu e au mai ele li pule ma la fenga luanga. E le ro te ala matou se tope. Fai a la tou. Au mai fo il paketi matou ti tiro iai. Pel matou sili e fiesta to paleni o iai. O lava. Al matou ngalwenga la fai. Madia tau. Ale matou kirkilo pole ale uala e saini tupe ai. Ele fai saini ngā tupe au noa ma le yoe ngā al komiti e ia o ma matou ia peto iwa e le a fai. Pata si ai ma le lipune. Tawa i o le melea. E kirkilo ala la kou whakaoko le paketi a mai matou pasia. Na li liulona la tou a matou ana whaalu. Seleni e tusai ma penga malanga tama e la le ata otolola al paketi tusa tele taimi por sfulua miliona tala al va sfulua sfufa miliona e a mai la le a mai sawa i il ripule malanga fengaluanga le afa. O la matou sa ini mai le si afa i tonu o Samoa. Ia ma company. Madia tau. Le la matou te sota ia i te lo company fafo. Ai mai se company e fai se vai. Ia company e fai ia tongela. Ia mai si la company te tonu le tunu. Na foi sosoni. E fatau? Ele vai pe mai fua. O le taula o la to sosoni o mai. O le tusi o le ingoa kuso lea pe se newspaper. O le la advertise tamata alo. Tusi o le fa la wiloa. Ai tusi la le ingoa le oftino ko vai fai vo le oftino. Le ofule ta alo. Le Jesse. E ango ingo kampangia kusiai. E o malanga ka o i lalo le tau o mele. E fiesa la wafe. O le la e so uma ia le avo i le mikiafu le Jesse. Ta alo. E ka pe fo i All Blacks. Mai si la vai a fo. Kele mau ingola kusi mai e lupa. O ila e te tongi ai le alofa tunola. Madia tau. O mai le se laua fe i po le Vodafone. Ia an vapele ia. Al se laua fe la le kusa male. Mele fa la wilo ai matou. Pe ia le ave muspepa. Ave muspepa le ingole. E fa la wilo. E kokongi. Le la e kokongi e kama. Le kusi o le ingo i rungo o le chess. O wala langa e afu i whanga. Ai le ia ma se kupe mai ia mako. Ka whai ngu melai e au mai. Mato tiltilo ia il pale. Ai whatupe o ia ai whatino umanga luenga. E whalo mawaenga ma teu tupe. Ma le au whenga lua. Madia tau. Ele tongi na fo ile le so te inga fo I fafo. Ana al pauala mo me policies po whainga wha vai. E a mai lunga. E ana mato whaia leo le lunga. Madia tau. A o koila ina usu le fono whaitau sanga. E a ana tula I mai leo le plestene el fono lana. E te fono el plestene. A o whaia le lipoti. E whaatitau I ngā luenga sa whatino. Ele tausanga le no fo uma ia yuni la kapi uma malato soi. Madia tau. O foi lá de Sicília o mai que marra mai. Ya, ona tali le.
A umaloa le tal. Ia la mai lola ea i le filifilinga o le telefono, filifilinga o le plestene, ia filifilinga o isi sui o le komiti o pulaka. E pule la le fontele, e matou tofi, e matou le pule e matou. A manga ala le fon ke le kiria uma mako, wa kiria uma. Ai whalongo lango le na, i li poti e batu. E au fiaila ma li poti o tope. E le taimi la a o le i professional talonga le i tongi tupe. E le se ofisa. Le se ofisa ne iai. E tongi uma sko ingo alengi anga le whakale malo. Le aki kule social. Ia. O ke loko foi la o kong. O le kai i fongo. O le au lo kapia malis. I le yungi lo kapila le whaingo le Apia West. E le mwhainga e lo kongo pe a whai ke le o se afo. O se kai fongo o se yungi lo kapila. Longo wima o le iei la au lo kapila. O le malisi ia maisi la au ia o le ka alo kongo o le yungi a malisi. La lana no o i tutono. O ua kulo o ke kilo ku le o minista. Ile ke le meye ki ngai ngai sko ingo ale. La lana no foloa ma utala no i pandemia. Tonu fai se so ni ave. O fa na o Samoa ia la ia ta alo ta longa le ma uta wai Samoa. Ya la lana na matai lo la vena i so ave mo fale luar malo yo le lata e fa ko amo le official ya ko murmuriange ave el consul va kale le disi ya la what tu vai fale tele ya mo le atina e le kapi e la ya tu lumana ma le wala wi lo sa mo le la e ta lo kapi o le kokoa whanga o Samoa. Ko e popoko e ka ara. E ki nganga loko skamaya kong uya amuya la atunu o pelkangi. Ai pe mo se milionga o ka maka ara. E tono lato players pool la fio mai au pelkangi. E kuanga e akako. Masalo ele mo se Tafo, te afio un kamiki, e ka kwa kama e avo wai lunga le level le o ta alo fa va malo. Ile kola iki kusale le ka koma konga. O le kiki fo la fa yo tangata. E vanga la fiti. La ko kiki o le milionga la fa yo tangata la. E ka fili sa mo ai fiki ele ngata la ele to telo ta ma fiti ta alo ya ai ole umi po na ele ngaka inga umi ole al sa e sa la mo ka ko ka umi e pela e kau se kukunga il melanga. Ale ai lo kako kama umi kako foi lo mela le e foi yapangi. O yapangi e popo. Aka le molon kama umi ya bakolo le popo. E mo kwa fa kolenga sawa. E ole la wo ya yanga e kako vanga umi e wo ya. Fa palengi mo le loko. Le loko ko. Le tulanga la na e makwale mal lama ye ko kele le e so nga la fo mai upu ile kapi ai o kele o pole ai kele o pole la o ke mokingo e ala nga la fo upunga
I. O ngele malama. Mo i daf. Ele ngaka ngale malama. Ele fo mangyala ko kupi o la fo. Ole ala ke I. e mawa o le loto malama. Ma dia daf. E fi wala e tu I mai. I. E tu I mai o le ma le me e pe al ku ingol pasi ba. Ele ia masingo popoli ia. I. A wai e telefo ele malama. I. O mea ia e fai. E fai upu. I. Kalongonga ia malalangi. E fai le ngangala. I. Ia lava fo ila ngangala ko ke ko ke finga wai male au papai. Mo i le. E le va pe nga e alu e ngungu ma lu ku olo. I. E ke fingau mo fangau sa mo. Ele ngaka nga e fingau. Ma dia daf. Ia ke le va melo ba fau fau. I. Ma ia lava la ngangala fa fe nga ye makaka ngai. Ma dia daf. Mo i le. Ele va pe nga o se kalonga ke ro ku ke le malama e lo ko vo ko o mu ku ka ku ia. I. Al mena nga ele o malama ia ele to tele. I. Ia o te fa mangalo ia Pa tai daf. ele tele nei upu so nga lafo. I. Ele nga ele ma o nga ses. Ele ma o nga ses. I. Male si me. I. O fanga wai e fa ye me. Maria la O fanga wal ka ko wa ko. Mo i le. An fai la fa fe ko I loko I. I. Ma fai o ko le. O fanga wa sa mo mangia ka longa ia. I. Ale ala a finga we mo ia ia. Ia upor kuspa ia awa e ke kali upu ko nga ka fa pea. I. E akili e ke akili fa valvale ai. E si ia e fi kalango alu kalango bangu. I. Bangu pe ai kalango ko mal malaba. Ia bangu pe ai lo kalango ka fa pea. I. I. Ai le tulanga la. Ale e mate molel fa ftai. I. Fa ftai te le lava le lofa. E le matou a me tatu tam fanau. I. Ave foi la fa ftai a Amerika Samoa. E temi sa o te ia ila tunu. Wala au mai a ngai pleskenge o ngai kovanga. I. Ka mai kai mir ngai. E ngo walu le kau au mai foi ngai ala ko so sangi kau kupe. I. Ia mai ngai ka ke roi ke le ale value le. O le kala melik. I. Il te milan nei o le foi fai so sangi el tato malo. I. E le fai ona le ave foi fatta il tanto malo il pare via ma minsta e pa wal ma tu tal sa se to ti tiro le pe ile tulanga ole wala e me fai ona la vai il so sa I. kai pe ole miliona le ave I kumalo ya ole si pro che ti le so sangi mo me calo I. Mo. ale la sa opsiningia il makoko miki o kanga calo ma I ole mi faianga ave so sangi fa sale fo I. wo le lo la le wingo ia me e kanga el calo e sal fo ya I. alo me wala anga fa pe e yai le ko nga ko fa kala I. pe ku nga ko fa el poco I. e va pe mai ia pula tu malo
Mas estou te ia fe mo fana o le tumalo. I. O mo nga le mas fuka sia. Ma dia da. O le mas fulu afe. I. Ia a lua ave foi. E ku e. I. Ale o ka o mai pa nga o le tunu. E ke le alanga i fa kwanga ia mako ke ne. I. Ia e pe ele o afo. Ele o fetala i le ko fa. I. Mo le so sang e ka ku kama fanga. Ma dia da. Ia tonu fo e ngalta to talenonga. Leo fatu mana tu il committee. I. Ele vai al cabinet le ka fiofia me. I. A fai wo ku ia sport. Ia tulo ia e pule le kumalo. Au me va pe ia. Ava ku le afele me le kumalo nge so sangi kam fanga u kapia le kumalo. Ma Bo dia kam da. fanga u kiti. I. Bo kam fanga u foka. I. Le va pe la fai se fina ngai i. Na paul mer le ma tout en so sangi. Avel fa tuanga i le malo. I. A waile uma. Pe o voi se si rua masinga ko fai foi. E se si sai nga kope. I. Ia a le o tele el fa tuanga o matu tua. E minister cabinet. Fe tutuna ia ila la to fa. Ele o se bea e pule ia il komiki ele ai mol manuia o fa na wala ko kumalo. Ma dia da. Kumalo ale fast. I. Ele va pe fa piko se kumalo. Ai alo lo fa tam fa na une ta alo italo nei. I. Ole vo se tu lalo le amato wale fo ole vai so ngai o ai ka ko ka mai fiki. I. E ta rum fiti o mai lo pingi lo makonga ngai. Ia ta to malo ai. O fai ngo fie la mo ole. Le tato avanoa. E ka ko ke ko ka vai wai mi singa se ia se ka longa la langi ole ui mka ko ko. I. Ai ole tulanga fai ngatale sa ta to sa wai. Ka ko ko o pingi mo le si vai nga le. Le la ma foi o ka ko sa ko. I. Al mele sa ka ko nga ia. Ia o ko meki nga uma ole. Ole ka longa tampinga la langi pel mele fai falangi. Wa sa ole ka ke le top 4. I. Ole ka ko I lunga ole vanga le. Ia vo im fai nga ko meki le ka ko wo ko ka longa la. I. Ai le ko su e va pengei. Ele ko fai o isi ka longa mo ke le ku pe wa. I. E a kongo wa malama vo ile ku la e fa ke le ta mato falolongo tua vo I to vo sa linga sele. I. Ia awa ia tato fa mo moi. I. Ale nga mo li angai vo ma so so ni mai tato la kapi. I. No le foi la ua tau nu mai ai si sele. Le la fa mo la lo fa sa lo fo le stai. Ma dia da. Ma do le sa no fa tu pui do fonga te sidi le fa fonga tu uma na vai ia la silasi o shota to tunu mi se foi ta mam tina matua dengan fia dengan fa tai si e pervi inga man fa tai de tu te mita te tala mata tu ta no fa sam no au ta po ila to per tu nanga le wa nga fo me tu pui do fonga te sit e ia de upu fina le e le ia se me tu fu a tonu se lau le dei fu idea e te whaamana mana mai nai le te le tau whaaleanga le ngata le whaaleanga i le o loo whapenao na ia a oina le tātou au por tātou whaiaonga whaaleanga tuai ma le CEO ma le o loo ngāru due
ia mafaleaga atu ai ma lau afioga le teitesili ia me se foʻi i le faafoga le atunuu e tolu sefulu ma le valu eka ia lea na foaina atu e lisi auā tatou manu samoa ma ofisa ia e lua lea li fale ia e lua lina e taʻua ia ua o te lē lea sao tanu le tulaʻi mai a leʻi avea oe ma alii palemia a lea ua e tulaʻi mai totonu e tilotilo ai ia lelei foi lea ua e faamalamalamaina ua o le gagana le lē faaleaga i nei e pei e te leo lotea se leni ae faaleaga lava aua manaia lea ua mua foʻi se avanoa faalogologo uma ia le atunuu ia lea ua e faamalamalama i le aso nei le se foi tulaga le ua agaʻi mai ai fainale ia e peia o le mea nai ai e atonu e aogafo le mea lea e tupu ai le lotonuu o toʻatele vae o le viga vaivai a lea matou lei fafo e uma lona fai se mea ua uma e alu lei foʻi malōlō i lē maua le agaga lea pe lē te saunoa ai lo fioga le teiteisili na e tulaʻi o le atonu a le taimi lea na amata ai na e tulaʻi mai tonu o le tatou aulakapi lau fioga le teiteisili se mea o le o le afe ina ua tuanaʻi ia a fate telefoni e la fe slau i vasfulu ia e la le mena tupu i nei al matou au lotu ia i vatasi ia ua aku hoi kamaiki o le matou au lotu taalo la kapi tonu le fanua ia kupa i le pisa ai afua i lunga mana toisi e kikipolo ka e ia kuai ma faamalama o le falsa e le la ua se iai kaofi la kapia mga o i se fai a kamaiki a o la la te fafo kaofi lo lo ka pu se o sam e o sa lo ko fel ma ko fongo fa lo male unga fa sa lo kapia su sema ia le langa ele ngakala nga fa le ma ko lo kapi ai nga fa le ma ko yungi e le la ua whalongo mai ia le yungi i la kapia si usanga. E la whasalau loka loka. E whasalau mai lo o ana i sifo la tau i maa ana i sae e le astona i nei i le malai lea. Atua i sae o le awhitau i maa. Le awhitau i maa atua i matu. Ia. O motaa o le awhitau i mamalie. Ai whalongo mai loa. Waluaku ia. O le awhitau i whasaleanga. Mele yuni laka pia si usenga. Oke ke i laka raka. E a mai loa ma fa o le yungi la kapia ai. O inge ka maiki ua ngofo mwhaile. La matou whero e lo malmaris. Wa leva nga fio ese. A le la o mau le wala whaia. O la o mai lo le malisi o le e siampingi i la i aua a le atunu. O le mai lo e whawaya i le mala asui le ingoa. O le ale ko e whai ngoa te yungi la kapia si se ngala whai ngolo yungi la kapia sa mo o ia a pia sifo. Ia alu alu le ko sui yungi la kapia whaleaka. Ona ua whai kio fo ia le ko kele fo ia whaleaka. O inge ka ngaka ua mai whai le lako yungi la kapia. I ko kongo whaleaka. Ia la lailo na ua i te tonu au le place kenge. E al mawhakalanga ua i ko kongo. O le umai o avo i o whai o le ate pisilau i vasifulu mai wakasi. O fia tulo i te tonu mātou taltaloa ma o vai e loa me whale kongu ia
ngā sko i ngā o alengi lea e whaiko kasia le au o Samoa. E ngarang o kalangoa ilo il pale mia makailo ngā lili mai malo e ave le so soangi iungi la kapi. Ke le ala whale kongu ngā whengai le teimi tonula le livono. Ua kokongi la ia o professional talo. E wale mwhai ngei kupea sko inga ngā. Ia whakau roi i le afo i tangata milonge ia ko lua. Ia. E ngā kawala le au sama ule koi pule a kako. Wa pule palangi e ko lua. Ingi sila. Ia. E leo se menga fie ia la kapia lalangi. Na yungi la kapia lalangi. Ia wa whaia la ngā le menga whaia e Samoa. Malo. Ia ngau le koe, lula koe whafo i mai. Ia le au. E mo e whapenge e wole sa kako au. Mera ngai le o marmala, ia le koke. O le malo si a loko bad, whai mai e whawhawhinge. Ia e muli ange loa. Aua e whafo i mai la. O le makua ke leo le whale kongu. O mea kau kupe e le aingi li poki. Na whai aisi foi accountus na iai. O ke musu e kau a kungela kou ngoa. O ke longonga lai whalongo mai. Se ka uma le akiri ainga loko bad. E le mele o le whale kongu whamamonga ma le whaongasi se o se le. E le whailanga i wa i ngā whangau le mali ai sko inga lale o mase. E a whaifole o langa ia whaasala launga whaale ngai fo le komiki. Ea, no gele whaiki o fo i a mase lako. E le ngal kalkongu ngā ngakai. Ea, alu loa whailole unga la whaimaile o pleki. Ea vai a kuloa ia isi o le mako komiki. E songa fo ia Harry leo o avo. Biniska. O Biniska nge. Ia Malaysia li sa ke kupe. O mai loka longa mai apa malia e kako mai e kamale o fale mava. E o ki a koal ka longa le male o plex. Pa le sau kamale dava longa marmala mai le il mondo organization o me va pe. Ya va sa ko kalsa mai ko le kako fongo pe fa ile la gama ye. Ala wala mai la nga falo mava nga. Le ngi fa ko saulo mas kamera nga le e ke okupe. O yonga. Ya le sangal nga ele ko ye se li poking fale ko. Ma dia da. Ale yungi. Lima kausanga so vai mai le yungi la kapia lalangi. O makua le me uma. Ya ofia kulom kako fakangalom kako sa faie kongole. O le fongo e pure la kapia lalangi. El makua galanga le kako ke yepe. Wa nga foi lo sa wanga mo mo foi le da nga fe preside tu foi. Wa dia la wa mana lama ta up. Longo winga na o le vaenga le tu atu o fale mabaenga po tu atu de fionga ya fale mabaenga bins. O la tona na pe folinga mai o la to tonwana le faia fai tionga. Ya le sa no lo fionga pe folinga mai e le nga fa ka ki la to vai ten. Ya e la se van Ya na to foi la. E te milelo te pale mia. E sa o tu la fo ia mai ai meu. Le so kai mi la ka pesi. Vanga na la ia le fono vala watu no so le te telefono ma so swani fo e fata auto e fo fuanga. Au i lumba.
Ia, makawhanga au ile pulenga la kapia la lang. Le vo sa jelenga whaikio ngai au, o mamafa kele o puelu. Ile pulenga la kapia la lang. Kero kai minganga mkwa mamafa mo la winga ile. Lau ngai se ka longa mkwa whavalvalea kele. E mawai e kai ko kasi ia awale. Ala kungu. E whakua maua la kapise me whavalvalea whapea. Ole awa engelangi ole lionga. A ole kau wā e se la awa ayalangi. O se vaenga o engelangi. E se la awa skokilangi. E se la awa welese. E se la awa engelangi. E whale lei au ai kasi la kungu e sawa. Nea la sa of siningi ai. Ole ale me ufai kou au. Kasi ia mako. Ia lea walu. Ia lea waka kou ai iai. O filo kongo le olimpeka. Ngā le kasi ale au o perkangi ale ia. E le kalia le olimpeka le. Le whangi au. Boi le de. E te lea la mea whale kongo. O lea whai ma mako whinga uai. E kongo whonkanga ngai e usupea. Ai maise o le sosangi mai. E le voi la, le sile mea sa kako. Kele kako, ia whinga wai kako ma kele o kongu laki. Ia kele ka longa. A wal kele o ka longa ka longa. O le akini, kele e fo ngā o le malamalama o kako kamawhanga. Kele lau o sa furu ia ka longa. Ma dona. Ai whamela. O me kau kupu. E iei foi la le si mea ke lea. A lai o mai nei. E le suia le ati whaiati ngaua. A o inga malanga mai ia se au mai perkamia. E ka alo malmalu Samoa. O le kupe maua i le keiti. Tangata ia o tue mata. E ave umale yungi le kalimalo. Awa ku hoi la kako. E o engalangi. Kalimalo ai po skokilangi po engalangi. O le kupe maua kaka. Ia o koe maka. E ave umale le yungi le nga. Ia, leo maua. Ia. Mga kuala. Wale malanga ko finga. Ape amali ni kaku afafa. O mai o kou kaku afafa. I o kumako kaku afafa. Awa au mai o kou maule kupe i. Ngā le lima sfuru afi. Ia lufu lima fe o kou lufu lima kou. A kasil ka alonga fai tuken hem a kou milionga pauni. Ia mai le milionga male afa. Paungi mamako e ko le milionga male afa paungi au ko. Le milionga male afa nga. Wa mawaya le afa ka ko e kasi ka lo ai mankuala. A ko fai ka lo nga ko lui o. Ya el makwala lama. Ocupe fa nga yo ya ile ka ko. Kamel sanga ka sanga ko. E fa fikau li la nga le kasi nga me. Wa fiwe ruel mka upoe fai kake. Yo. O fas fala o foi nga. Ala tovia. Ala foi yo. Le la wa kele ka longa ya wa yai. Ele isuya le fa vai o kelo me. Mo yo le mo mai ngai. E ke la foi ngai so nge mo mai. Ele mo le mekelele mga ele yung. O fa le la be. Elanga e kupulol merga. E lo winga su ya ko ya el kulanga mo yung umalala. Ai ele kukusa foi la kupe mo
ala kapi ma soka. O ko vai aku ia le soka a fele soka I kumu. E ko vai aku le kapi le kusal kumu. Al fakai kai ingal kako kalonga bombua le sekut le ka makungi. Le nga alu kalo. I o South Africa. E vai aku le ofika ka Afrika. Ale la ka semi-final ma Afrika. Le langa fai ingai leo Afrika. Ia kako final o New Zealand. Angkol kalonga nga lenga kako malo I kikinga o le polo. Amukwa susu akol malai. Le langa kako final o New Zealand kako malo I seku pawangal kako malo. Lenga sau wa kako number 1. Se mai al number one na oi fa lalo le kako fa fo mal mafal. Ala so muli ala len ka alo I mangisila. E lo ku camera o stadium wala ya masesi o ya. E mo kwa ngau I ale ya msa Afrika ka fia sa maka. E kalo nga ngisila sabo. Le winga nga le pule ese kalo. E foi lá ele ia kako. Isa monge. O kako soka mal kako kirki ke se lo langa se lengi la foma e avo e fala portonga le. No ko o ka afia vo di soka. Au ka kai fongo fo ele kirki. Ala mo wa afia meio le wa inga ka longa ngi ia kupu pe ma malos. Ma dia da. Ya. E lava la se lengi fala portonga ia la. E le peila la kapi ma la kapi leki. La kapi sulima. E la mta pulu na talsia e alu ona marra maile o fie me mal capeleta. E le tau te le sa sila ile la kapi leki. E le sesi le lo langi wa kei lo langi. Kei lo langi. Singeia ka mai a kongo. A le o final ma vo I ma Australia. I fia I engela. E kusala ele kulanga kalumel. E siri Australia kulo samo. E la le ko bang e foi le kalonga engela. Ala ko pinge engelangi makako. E alonga winga. E makwa ke le fo ile. Awa umalole I polala. Yang fa wale o kalonga ia. Mo si fo ip. Ala fa longo la nga I kako kamfanga. Wa pe wa fa kelenga. Ia le ngau mai fa kako liki. E ngai o manga o samping ya au sa mo liki. Ya. Ele os ka mai mer nga mer. O ide. Ole se foi la mer. Ese mamao ale malo. Le ka alo ka mikiki Australia Samoa Australia mal Samoa. Ingi sila le au Samoa mal ka alo yo. A malo le au Australia au New Zealand. Ya, ala ye Samoa, ele ya mangisilo. Ai aka alo Samoa. Ai malo I au kikele. E lo umal lo la. Ma dia. E kwa ofo. Singe ka mai ya kungu. Ai ko kong kaka. O fanga umala Samoa la ka alo. Ele afo. Ele la kapiliki male ka alo mongi sila ma Australia fa pe fo ma la kapi. Ele kusale la wi lo. Ma fa ka sa boy ka alo. I sa mol kai mi ki ku ko kongo. O ai ke kele ngai ai ka le video ka ko fo ai sisi ai.
I. E makua maofa kangaka ele maka winga ngai o le ngai ko se fulu lima o ka mai kingo e fai ai au kike I. pakala ngo ai maku umalalang Mo. i la ko ingoa I. ele i lo e ka lalangi Samoa ba kuku ya sa wa malo a le kalo mo gisila mauskali Mo ina re. me ngai mo molia il fa kai makua I. e a fa pe fo mo fa ngau al tato tunu i New Zealand ma Australia ia fa pe na vo ya Amerika ai una ina e tato tama fa na o mai e ka va e vai la e ka o Pacifica es ka ko kamalea nga mai Amerika I. e na so kongi le me fo le Buffalo Fall I. ia e uia ngalu le final I. ai nga va nga pe ia upu ia sa paua le Pacifica o ile maulunga I. ia vai le mo sanga Bronx I. ia upu nga paua le o sa ale kakama Pacifica o sa mo o ia ka vai fai I. ia ka malo fo i ngai ka mai si i I. Maria da. e al kai mi le va le kongia ma la ver I. Malo. ai ole fam talanga na ya tiri fam mai le mele le me tato tangata loto nu I. va ai itama fa na u sa moye ta alo ele ole upu vale ai Maria da. ele o se ele fa penga sa mo Maria da. ele fa penga sa mo e si kamanga sa ka alo ele man sa mo I. ale o ke va ia kunga kupe fai kio lo ngo ka mi mo sai ele ka lo mo le ku Maria da. tawan de nga ka lo o nga ya kanga I. ngala e fa le nga mai le yungi a ke fia nga ua fa mamlama stiti semo stitio le sa cupcake I. le tulanga le o le fengata sa fa pena fo la tutemi I. tau fo ma le poti le tau fai tau sa ili na se leni wai ia tamata alo siria ku ke le okupe ka maka alo ia e mo le kaimi ngai ro le kaimi ka alo sa mustit I. Maria da. mo tangata loto nu Maria da. o ke vai aku so nga kali ngange Kalo do pele. o ka alo lo flax I. Maria da. el tulanga la e longo fia le uli sa ka alo ele mansa mo ma fai ki o mai longo winga pawanga me ngara ngo ka alo o pawal me ngo ka alo mo me ocupe ele i kilo ele avo il kauka ua o le kaukua mo Samoa I. Peia le tūlanga nā ua e tā ua fo i le sunga ia se mostiti. Peia le tūlanga nā iai peia le teimi a le na whare tono rola au milio ngea le tatata noi fo i New Zealand le na le se mamandu lava lo te a apa atu le tātou au. Ia le lava a ngai mai le tātou au. Ia au peo le vāenga le tu atu. Ia a mele ia le whai loa mo i la toi ngoa wan mena nana pisa so. O la ko nga le ngoki ele me ale pe ia fa makuwa ia pe kuwa i dau fiong ai fa lo me yes wa fo wa me ta te o fa msnonga mata pu le la nga fa ngata ta po inga le tu i dau fiong le te sit pe le ai se fa mangado ora voi a fiong ale tu i
ele ia i tātou le tute o le tau ia tu. Malie la. Ia i la tau ia. I. O lana mta whaioi na. Malie. Mai e makua ke lea le whautua ia i tātou. I. Anga le pea le anga o le tula fonosibia o le alofanga le pe iai. I. Ai tatia pea wa te miu ma te anga le iai. O le sana le vela tiri na asa. O malalaola i o la tolu. Malie la. I. O fionga na le tu. I. Ia me voi la le i kaki e whapea. Ma mo wai ma kofo. I. E iai i teimi sa o tala noai. O le kele o whale anga ngoa. I. O le kele whai ngā o manguia. Ioi. Maria da. I. O kalilo iai. I. I se talita. O longa winga o koe mamuru manguia. Ai pe mere tau fai atu fui nale. O le omi ngā koso ngai maka apu. E wanga ka wala ko swafa ka ko woro from Sinonga. Ia ai pe. Yo e nanga de umman tau faleanga. Ia le o dom fa fonga le mbaro le tunu. E ke de wa fia ne mta up. O la la mai tau wana tau no mai le fionga ia falma vaenga wa te le le swing alfe sidi da. O le na e tau no to tonu ia e la tulo fau tual pa le mia te le fa le tonu ne ia o le le ma tua i ki nga inga si sunga ia laudi alen great ia le lo so swani lo ia ma do e la tulo la mo le fa pena na fa ia Harry le siusta wala to ni sai la mo le fa lo ia fia me ke le al fa le con le if no ambitos la mo le fa na me le sam fa na fa lo fio te si Le mveo no tala no fo il tulanga la. Wa fai to se fulu lima le cabinet. And now Harry I thought that she should fight. Ya la me la fai Harry. Malie la. Ia wala o nana na batu fesili langa le mo sawia lautum ia fa mai e di abakua se fina se apalai e mai e tu pe mo le famo mo ele ia o le pe o se ele mamaru le tunu ia la ia Harry tonu tauna fa manatu ye e le fa pe ngal fa ngol me a o le se kope kau karsa pe o mena le pisa le tunu pe e tua ia fa pe na ta o vam talale mele o mana ve ia ta sang ia le la fa fong mai o to mo mana abu ta sang o te sema le so tosu e nana mea. Ia, ona wala au vole o mato breakfast ma le minsta tupe. E ti ngano ule la va usu tau po. E fai le mato breakfast. E fam tala tiri, iai pe eni si mea e momia. E au loto sa fai mai na o le li o lona ofisa. Fala lolo mai ule mwhai misau. Iai reisi o na tuatungia. Ia, la me foi la i le ofisa lea. Ia le ato o le tausanga lea na ave ia lau timu ia. O foi la le teimi lea, o le fai uma le minsta o a onga. Ma tau pu uma tau talonga. Ona le mautu le ofisa e fau atu le minsta fo o talonga. Tono na vola le fa finga tai I se minsta wat for what we are it to ne man to fo fo matula to to a ola na me fa ya le fa no le wo ma fa aluia me o pas
Ia e tātou tilo I langa ia tu numra. I pe o la fau sa no lo fion te sili. O I tonu ane ai ma fu ai lona na pinane pe o kaude lango le tunu. Fa pe ai o fa ta mala o le finale o le tato si o ma tu lang fa pe na ai le sa no le stol se fulu o te sema. Ya ana le fa mai lumo le mamaru le tunu o ia sa no anga a finale mi sta tupe. Ia ma le fion ai ana mtiaman. Ia pe o nā le wa ke vai finga ngalo le tunu fa pea o le wa na wa le wa fai sa inga se dengi a le tunu so swani mo le a me sini do sa no la fionga le tete sidi ia manino la va fa fon anga le tunu tu langa le Ia le tulanga lava ia. O mea o ke. ia de Pa wale me le whatau o le anga ilumna. ia malo ia o le mam lama ia tu langa na te do mesa tata no mo ai foi o le wa mala malama le dei pa wal me nga fa tai de tua o lo mo la va o le nga o le loto lo fa tatu tu no a mesa tatu mam sa mo ia na mo le ma a tso inga ma le fianga ia fa le mabanga ia o le wa mai le tusi e wa lo ia mato te lo cheva no se le ni ta wala mai lungo le tato le tio nei o le moto sa movi ingo le tua. Ia no fa maluru iai nang le se mato po kana me le asfalele. Ia o nei le lo amatai le mato tam fainga. Ia le na tam fai le vai aso ato nei pro se vai aso le. Ia le o mon mato fia no mon mato. Tolu a fiko ki fa. Ia ko ki kia fa fe le mato se le ni amata tu le pone. Ia e ato no e haru le vai aso. Ia o mo sin se le ni fa tau vai. So swani foli ngase o maro wa tau meni. O ngase o maro wita. La ngai la ngona foli loto alo foli mamaru le tunu. Ile tau mawhai ngalo tau mawhai lau fiong te siri. Ai pangalea wale mon so swani me tato maro. Ia ono me masani le whapurkiki. Ia peo le tu langana ke do mangingo mai si mea peo le pa fonga le maru. To tele la voe no mai fa longo. E fia maua le awa le paipa, pe i se ame wa tupo inei mea, e a le wa mana manama fo le mamaru le tunu. E le haia mo so wafianga me tau tupe. A le tau solo mua i tangata iana i to tonu o le pōr, ma tangata i le te muso i tau mai lato suafa. O na faa leanga ina si awo si o tatu wa tunu. Ia po le alawa. A oi la to le a faa leanga le awa le tunu. E le se la tau au. O le awa le tunu e faa pele mai tangata. Pe o le loto mo moia na e whaale tu lau whionga te tesili. Manuia lava o tama whainga. A mauolo wola mo lo soifua. E whapena ana e anga le lei i le tō whā ma le ata mai. Wa mendei, ma nelo sa nuanga nen whapea. E anga le pisa lava ma ai a olo nunga sa whai kama kekere. E lelo, e longa e loka kwa kala. Nga suisu e sen. Ole a son nafi. I. Sa o sol valia I. Ta tonu al tolu ai a matalole si fo I su nga champini le fai sa monei au kirketi. El pulo fole lo pulo te fono kirketi. E ano lo leo na o tonu o tua ai sulo le le vi. A matai le talonga mua o tama. Ta aloila tātou ma le ufeti tama. Tātou malo lea. A le wela to al taiao a matai. Te whauta longo tai au. O le kirketi la. I le mere whai nei. Le si vaenga leo mara ta longa I tolai mato. O le ala lea wa fiel te lo tunu o Pasifika whai mai nei I a suinga sampini. Ona o le e wha malai mau e metas, wha ta longa. E le pe o isi no.
ese pe whaitalonga mo nei. Ai lu kalonga a velisi au kalu kwa ele paka. E tongo tala i mo meo fa la portonga kilkiti. E tongo fia tu lo mai Samoa. Ono te leo le malaile e whaitalonga whai te metas. Walala no anga ia fo ia manatu i Elena o kapi le tom vai ai tom vai ele chapipi e nai elanga o mene o talong o le usa i bi ai le mana i o kokelo kamfanga ya songai in what professional talonga wale ko ave lo se me ka fa wa le ngai ma me sa i le manuia wa kele ko inga courses wa o ngai tanga te mo anga i mo me o talonga o isi o mo me o fa onga o isi tulanga lo foli kele mo kio fenga la kalonga mantua foi vai talonga kiti vanga lua ale lua se fulu ova po le lua se fulu lima po le lima se fulu ova fai la le lua se fulu ova lona vinga mo la tau ele mamala mele o le kea whakirikiki palangi e ke kea i koe mai o ke kea koe mai polo e koe kea a kolo le fiku au kea e an kaulole le mea ngā wakasi lova e anga tui lole o le kea mai lole si vai e umalole wha fiku o anga kea e walua ova e a lua sifuru lola e umame ngā uma a lima sifuru ia la mea loi koe ngā kirikiki vo i ele e whai e ia e aso a koa koe wha umakai au i le umi a koe ngā kirikiki la lea vo le pupu kare whenga i kongua ma le mawhawhau o le Samoa o le mawhawhau o le Samoa e ngā pawal me o le ka ova e le pipir mele o le kan te longa e te vai aku ua whikau i le sau whakoa sa sau loa e se sau wa i leongo la ke le inga la vea i kako le la va o sa me kari mua whakatikari mua a sau kauwhi kauwhi pak e vai a kuro lava ua sau le lele ia se sau lo e a se sau au lo kua o vai runga mal baka vo i lele bone ongo ia wongo o le whainga foi la le malae kirikiki e whala poko e mo la malae whai i le mele wha malae leo ngala le kako kalangonga a pai whalongolongo mai ngisi a la fe me wa kele le meu ave kirikiki e kakau kau ngā ave kirikiki le mele e akire ai on kele kupela kongu ue maua e leo mai o au e whaingeia la ko kalongo whasiapeki Maria la o ngā Samoa le whaingofie o ngā mawai whāl malai i le mea kasi wo e sa upu le mele on lea ngai tatou i ka aloka e o ngā mo ka kukama whangau e o foila i tatou whanau i e whafo ia o le maua le amanoa e kaukau wai sa Samoa mo e kako te kako kou e le maua sa kou da Samoa ka longa nge Olimpeka
O la uru ila le o whai ako ngai. Ia. I ka uma ia a Special Athletics. Mangkuar kenge le o whamui la Pitris. Ia o la finga o whamui ngā. O le Samoa. A ua whawhia ngā koumeru. Maka waingi sila. Ile mele o shot put o le kongi. Ia mal me foi la le o le ako le ipu mafolfola foi le ua mea. Ma mafa. O le avangola le mo tātou tangata ale New Zealand, Australia, Amerika, ma e maisia tunu. E oa i kau aves ka alonga mai. Awa o le Samoa mo mua maua ka ko aulo. O ke whaku ke le lang kupe maua. Ave e ka ko malo. Ia makampangi. Le la o tātou tara noi. Whatupu manatu e whanau Samoa o lea ta alo nisi ta alonga. Ka penga mamai moris ka alonga lea la whai. E resi whatau sanga leo lumna iai. Wa mawal ka ko pinga siliva, wa ka ko ausiel pinga siliva. E resi ka alonga nga whai. Ia koe ala o se aulo. Maro. Ia o te taitonu e te watuan mato sili muni muni lau whionga te sili e whamawina nei whaftai. Fo i nevi inga le tua. Whapedan whamanuia pe ia te oe tamaa. Ia o ne nganga ma whaiona e whio mai, su mai lunga le tātou pokalame, ia e whaamal mama tele o mea oro whapenantua, ia i le tātou awore, manu Samoa, ia lewa e tani manino. Ia e le fui wata pena tu fo i le amio le HRPP, ia wa fo i se ai na tā ua, whiwhi loa i atu ma malu le tunu, ai mese lava toa telo lātou sa ngāru rua i laro le taima le HRPP, ia o lewa tā pena atu, ia le tatalo i o atu le aso, maua pe o le marosi ia e sa no po le ase ta penanga tato auro ta penga mo le ta longa i fiti pa umar ta po kalame ma se meu pa u atu le ta fa ta noanga fa sam sam no ma fiona te sit sa matalo no ana po ma mase e atu la uma e la ol fai unga o tato le tio de Jofoni. Sa atu la matuilangi al sanga. La ua umai a lea a fiai whakoa wakua lea mai le au. Ia, a lea loko kele ai wa la ua ia tātou te whamui mo iai. E lea ka foi whale kongu ia ko lua lea kaini fo isa ta aloa. Ia la te malamlama le malo sofiki. Ia, o la foi la ka penga mai fiki. Ale me monia, le ale malo si fiki. E tato te ta alo toa. E ia le fefe fo ia fiki. E fa pena fo tonga. On pe o lunga al malae. Malae makua ka alo malo si ka ku kamae. E fa pena fo o le mefa in kaya fiki o le sao. Sao keri. O le mela masani o na fai i tūlanga whapea. Ngā pai a le fiki le polo takolo. Mo i le. Auange i kuosa vangoa e maua le fiki la e rua wa e rua lo la a kolu e koe kuri aku o whainka. E pawaranga o le mea ngā pai al polo le fiki takolo la vai kaimira. O le taimi hoi la ngei. La ko kilo ku e pe ka longa le nga fa nga po. E a fo em kwa kapua le pu ka runga e le fakfaka. Bol pui nga kamala o kele ka mo la ve ai ma fioki. E le mele o le pu e vo le a kaulu le vai le mela e a fo i fa ke ka ko kama na ngol menga salai
A le me fo ila. Ele le ke le al kiki al kamfiki. I. O le makwa le al kiki al skamal nga ia ka volang ngo fo ka i ka ko a wang I fa le kong ka ko kiki. I. Al mato walta la no I ka ko au. Ia ko lengyang I ka kiki whakofa. Awal au ngi fila. I. E fa mo mo al kiki. Mo. La vola la vola ngi ka ko whakamala. O ka longa le a lenga champingi I la langi lenga champingi I Afrika. Ya o kiki fo I lenga nga maloa. I. E o fwere alisi ka longa lea nga kuaku. O le kiki fo I lea nga maloa. I. O le ke le o le afo I le upu fo le masangi nga mako whaia. E sili le mangwe kasi. I. Ngai lo mangwe lua. A le eke ka mwhai su e lwa makua wha le lo le kasi. E lo kue fiu su e la aula e kuwai. I. O le salala lu molko. O le ai mokingo. Ai makingo. I. A le mele whai el ke leo kaimi. O le wa sala lu molko. E le mangaula nga il kolu ai mga ole fiku ai. O le lava le sa. Kiki role la kalaka il ko. I. Ai kongi mai le polo ele mo ka ko ki akol nga ko. Nga kongwa menga Pele kai ko. I. Al makoala nga fa kuanga. La ai le le sala. I. Ka waku le mangwa kasi. Ya, fa. Kiki ova ngai lo ngau le mele e alu kul mangu. O mai fo te vanga nga. I. Wale leile ko mafal ko lenga. I. Nga mawa ko la ku le yama o vai. I. El melana nga ya fo I ka kam fa yai. Ya le leia le decision making. I. Al kai ka. Mo ile le. Ya e mako ke le ngo la. I. Voilà le poli ele booklet la nga ave so sangi ele coach kilo me sfuru mon kopu I. ka tenga ka kwa I. tulanga la ale afo imako ke kapwa ole me manga ya ka kumalo nga ka kumalo ya konga o akirenga mawalunga o mele wa kupu I. o pe o ya kula mga yo fiki ngai lo kako Mo ile le. a kako le nga mo malai I. e ko kongo le kalonga ala la ngol mele fa le kongo mo pikinga au I. mal fa ka mala le o fa ya I. el pikinga la Ma dia da. e kai mi e ya ka ka hoi pe walu pe wanga e ma fo fa ya ngai le kan fenga I. ya makolai o le komiki pula le maka mako ke lo le ya mese Mo ile le. ya mako fo sala kapi la mako lo le ya mese I. uma mai lola le menga mai lola ya paula la ale ke lo kai mi a miel body fa ya onga o ke ngia e meia nga se ko kongo kala I. man ko foi ka ko kamai e fa ya o mo kwali le o kar Mo ile le. I. ya sa ngai mo ka mangali ka alo le foi fa ya I. Mo ile le. o si kama mo kwali le o ka alo e mo kwali lo fa ya Ya. ya
le whamtalanga na le tulanga na mo le tuel matu whaftai Ai raf. le ngata malu fo le tatu ko tunu ina ia fa pe fo I matato sa monei le tele o le fo ina tau awinga ia wale so sani le tato o le kapi Ai raf. ia le fo mato te loto tele ia ma le mapu le tualalo I tato whaiaonga tau tuana le tatu au langa leo wa makakele le kungu ia talonga. Ia, mai mana tua I taimi uma. O ke leo koe wingi. E leo toi ta alo fo ia vensi. Sa afa. E ngalo lai tangata. Te afa I ngalole au mai o le po tanga mafua. La ko vai kula ka alo le ko ka alo I wule ku saso. E le matou le ta alo. O tatu au la ta alo. Ai mafua vale kongu. Ia mafua nga po vale tonu vol ta penanga po o sel fa ingal fai. O me fa pena ia ai mecha ia te mi vo le e lo le ia le wingi e kaunga pa u mai kua lang ka mo a le la o aku le polo o la pasiro le wingi ai ke kilo ko ka le wai lu le wingi ia pasira ia le polo o lo winga forward pass mo e me wala nga ka fai ma pa ma kul fai nga ka u le wingi a ka mo e awal mo luma e fa pa u mai ko ngai awanga e fa salale au phone pass te al ke la ngai me mo meu ya malesi meranga ole ki ngol polo foi le luma e ka sale me ki ale el ka kai kuri e lo kulo a piki le polo lo scope ki ya au la kayo ale kiki le ya masesi e ka mo ko follow up ole ma wa yo avango ki le ngai me ya al fal kongu ngara e ka mi kalo ya nga fa yele o messe lu kele messe fa irungole ol balai bo ine de ya ora vai ia mea porque po Afkaida. Fa manuele tua il malolonga sa mol nei tu fa malulu foi da fa fon mai. Ya ua fo. Ua faisi fa sama ko kele o kalo. O yo kalo kalo. Vai Manuel po. Ya. So foi lo fiong al taitesili. Se fono mare vano minute ua te ai nei le tu lai ono I sini au se talia ia o le tatou tal doanga na I lano talia ma le fionga I tai sili ia wale fa mala mai o le tele o le faiti o tele le loto leanga ia I le mafaiangi pa nga le loko leanga ma le loko ele ai mafaia ia ala ki nga inga le fionga tai sili ia me se fo ile le afo ile fionga ia fal mabaeng le fionga ia fal mabaeng ia male pode le manu sa mo mai se lava na yalo le tato watunu o lo tu yo la tino tu ile manosi awali fa ala wido ina se tato watunu o sa mo ile tele watunu te tele o le lanolangi I se fa mole ia se ku ia loko leanga ai tatalo mole au tato watunu o le fo I wanga le mai mau salafa mo papa stui me se fo I se ni o tole fo ma le manu sa mo I le se lauta la fa pe fo I Ross tu ile tufunga mo doctor tu ile epa e tasi le se lauta la fa tai la Ross tu ile tufunga ia me se fo I mau salafa mo le fo ai ya o le pesele bo boli atua ia lo fa anga le fionga tai sili me se fo I le falitua ma le ai ngali
ia ai au lau whaafonga ma lau whaasau Samoa i le nei tū lau le fiafi. Nei Australia, le tamali i Samoa ia te pai i le vaililingi mau mo nanu na te whausia wharisā mo tapua inga i le atua. Hol te tele mo sa ilinga seleni ai tua fo iai e ka le sia ma fioanga pe au mai tai mo whaintapo o aso fia po. Pausia o so maota malawa. Toi whaatele ina o lo maota o lo iai nei mo nisi swing o le sila. Na te whausia ina fo i whale whaupopo po Granny Flat pe a whai o iai se lao lo whanua. Te lera na whesoasoani na te siaki ina ai. Se maota fou o loo fuafua ina i te whaatawina po le lei ato atoa lea whale mo oe. Aua ne i whaasese ina oe i le i ila mai o le vali. Ai o loo tele mea te tau o na whaale leia o lea whale. Tamali i Samoa. Te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai. Tala noa i lau lava ngangana Samoa. E iei fo ile au nanga li whale tua i a Marina. Mo le tusina o le ata o le manumalu. Tapua ia po hol ia aolo maota fo i malawa. Te le tau tinga ina i toi sa ili si tusiata. Maua uma le au nanga tupa i vaililingi mau mo nanu. Ma le whale tua i a Marina. I le tau ngata ai o le soifuanga o lo ua iai nei Samoa. Sosoani tupa i o le vaililingi mau mo nanu. I tusile o ko le whale i Samoa. Pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga. Na o nā luane lava o le kāmuta Samoa, whapipi i roa awa o tātia, tōtonga uma o le ngā nuenga. Le aise uruti ngā wafa o ngā Samoa, le se leni o le ngā nuenga, mō whaalawe lave i oe. Po whea lava e te alala ai, Australia po New Zealand foi, wala autupa i o le vaililingi mau mo nanu, telefoni o wha, tasi valu, wha o lua, o wha, tasi valu, wha o lua mo. Soa a o lia soa a o a so o lau ko i
Ua te ai nei le tu lai ono I sini au se talia, ma lo lava le whaafonga mai le nei tu lao le fiafi, ia ai o le taimi fo I le nei e fia moli atua I fo I le whaaftai te le lava I le mātou ami, le aso ananafi te sai fo I ma le tau sala pan fia ngai ai, ia mai se fo I le fesoaso ani mai a le tātou Air Force, ia whaafonga mai ia ono o lea ia I tātou tau sala whaapopo mai, ia ai to e whaafonga mai tātou tau sala mo le aso ananafi. Aso se funu malefito o kuso lua fe lua fa o le ami, sini au se talia nei tu pa i o le vaidiringi mau mo nanu ma le tausi a marina, faletua I a marina I tolu se lau tāla, mau salafa I tolu se lau tāla, pea fo I le ulua I ali I tuinga mala ma le faletua I a se umanutafa lo reta I tolu se lau tāla, ngā fopula sa lua tele mos ma le tausi a Susana I ono se lau tāla, tau finga fui moono ma Diane se lau tāla, Reverend tele tausanga ma le faletua I a matau aina I lua se lau tāla, sa marianga lelei mai sini se lau tāla, ma sini I fiti fulisia inu e tele ili fa so tau mamata o ma le nofo alo e balu se lau tāla, na nai fau muina o le ana tup fia ma le faletua I a moananu e se lau tāla, evo ayo faiva I se lau tāla, pupui fatu e lia tau ili ma Filipina e lima se lau tāla, pea fo I Ross tu I le tufunga e lua se lau tāla, Stevie Upati e lua se lau tāla, vui Nicola Wofo ma le faletua I a moli e lima se lau tāla, Reverend Awatama Tawhai ono ma le faletua I a Katenari e lima se lau iwa se fulu tāla, Lolo Matauama ma le faletua I a ngafo se fulu e lima se lau ono se fulu ma le lima tāla, Fionga I a Manusina ma le faletua I a Matai e fitu se lau lima se fulu ma le lima tāla lua susene, na talainga I a le muawa Neemia ma le tausi I a le tasi le afe tasi se lau fas fulu ma le lima tāla, Su a Filikari ma le faletua I a uliuli e fa se lau se fulu ma le ono tāla, tu ule au talili e lua se lau fitu se fulu tāla, tu ila e pawhai ai ma le faletua I a maunga mufa pia fo le tinama tua I a whaai ua iwa se lau lua se fulu ma le ono tāla, fiti saifaloi tu ila e pa e ono se lau ma le lima tāla, tolu se fulu ma le lima sene. Faumuina o le ana le tupu fia ma le faletua I a lita I fa se lau fitu se fulu ma le fa tāla, Tina matua I a le sina le avai e lima se lau fitu su ma le ono tāla tolu su sene, tawa le toa pele pesite tamasone tasi le afe, balu se lau balu su ma le balu tāla tolu se fulu sene. Bila wano tupa I taala I fa se lau lima se fulu ma le fitu tāla, ono fia na uma mana ia ma le fionga I a sula Daisy ma le nofo alo e tasi le afe fa se lau tāla, susunga I a toa lima le ifi pope tuala ta ma le langi, fitu se lau fitu se fulu ma le fitu tāla, fa se fulu sene, talia oa, pule loto vau tu ua e tolu se lau fa se fulu ma le iwa tāla, le ata awelua tavale e lima se lau fa se fulu ma le lima tāla, lima se lau fa se fulu ma le lima sene, pia fo ia lofi po le patu ma le faletua ia Viena e balu se lau lua se fulu tāla, e le tise manu lele ua Ioane, pia fo I pizza le au tutu manu lele ua, Luki Jimmy, lima se lau fa se fulu tāla iwa su sene, maso e misa ma le faletua ia oli tasi le afe tasi se lau lua se fulu tāla lima su sene, le au anai tiuli ma le faletua ia lina e fitu se lau lima se fulu ma le lima tāla, fale tangwa I Farani Swan ma le faletua ia feo taito e tolu se lau ma le lima tāla, Faasabalu liu ma le faletua ia faalongo felila I fa se lau fitu su ma le lima tāla, pea fo I le talenga ia lupe soli ai whalupenga ma le tausi e tasi le afe, tasi le se lau tolu su ma le iwa tāla. Liu ngata le tau whai le taulangi Ropeti Stewart tole e foa, fitu se lau fa su ma le lima tāla, sunga ia Felice, fiu se ni o tau tolo, ma le faletua ia Maria e tasi le afe tāla, lau fili a rona whai ngafa e tolu se lau sfuru ma le tolu tāla, se furu sene. Lio voli tufunga ma le tausi ia nā tia e tasi le afe tasi se lau, se furu tāla, lua su sene. Moe maa lo tani elu tito, ma pia fo e tausi ia lua timu e ono se lau ono se furu tāla, lua su sene. Elisabeta ite tama usu e lua se lau ono se furu tāla fa su ma lima sene.
se umanu matamua whaalia ma le tausi ia Yasin tai lua se lau tāla. Papa sama e lua se lau tāla. Le musu ngā uta Brown ma le tausi ia Tina tasi se lau wha se fulu tāla. Pea fo i tole foa ma ainu ue lua afe lua se lau fitu se fulu ma le fitu tāla. Reverend Esau ma le whaletua ia upulasi e tasi le afe tasi se lau ono se fulu ma le iwa tāla. Lima susene. Pea fo i a fautua le lei o sia ma Jenny e lua se lau tāla. Falana i pupu panipasa whaapoi ma whaletua ia whaasu. Ia whaafu e tolu se lau tāla. O lea whainga o le tausala le ami le asoa nafi lua suma le walu tāla. Lua se fulu ma le walu afe. Iwa se lau lua suma le lima tāla. Walu suma le lima sene. Lua suma le walu afe. Iwa se lau lua suma le lima tāla. Walu sifulu ma le lima sene. Whapea fo i le lango mai a le Air Force. I mai i Brisbane. Whapea fo i a Melepone. O New Zealand. Ia mai se lava ia Amerika. Tupuola anau ma le whaletua mai Melepone. Tolu se lau tāla. Lucy pautalo se walunga. Ma le whaletua ia maliu mai Brisbane e tasi se lau tāla. Te losia se kolasi tika to o mana ionalo mai Brisbane e lua se lau tāla. Tio inu ese Paula Banks mai Kalaistete New Zealand se lau tāla. Pea fo i whaletua ia aso vale. Whaalava au mai Melepone se lau tāla. Charleston Kuka ma le whaletua mai Melepone lua se lau tāla. Pea fo i le tina matua ia Rosalia mo popo mila mai Aukilani New Zealand e lua se lau tāla. Whaletua ia Filomena Molipola mai Melepone tasi se lau tāla. Nganga e olo toni tāleni mai ai birth e se lau tāla. Toi sulu ngā tau mati elive ma le whaletua ia whaaumu e lua se lau tāla. Le lo minga mai Amerika e tolu se lau tāla. Pea fo i le ainga malolosi. HRPP for Life. Mai Melepone e lima se lau tāla i le fo i le Presidente ia po tai fono fo ia Papa Nem ia po na mulau ulu ai Isaia ai ono ia fa pe fo ia le faletua ia Trish le musu maulu le leota ia mai se le mawalunga o le lato ainga malolosi HRPP for Life i Melepone fa taitele lava le anga le lei mai le fa moe le maota sa moa vi ingo le atua fa manuia tele le atua mo to uma me se foi le tapua inga le tama ia toru vi ia lava le ali o le au fa inga ua ma au iai le tato Air Force e lua fe fase lau tala lango mai iai le tausala le ami le aso nafi le watula i mai iai le tato tausala le tolu sifun maltasi afe toru se lau, lua se fulu male lima tala, balu se fulu male lima sene, toru se male tasi afe, toru se lau, lua se male lima tala, balu se fulu male lima sene, ma alofa taitele, ia talitonu, ia o se aso neiva iaso, ia o le a mato e o atu ai, i le tatou hotel, ia e to tatongi le whao popoina o le, o aso o le au malanga, le mo to whao popo le aso lulu, ia whapena ma le aso lua i toi malanga e se atu ai, ia ai se aso le vai aso, ia wa o le fo i tātou te toi mafuta i le aso tōna i nei ato le foa, e mo moli atu ai lan whaaktai tele lava i le, malo le atu nuu i sunga i au na le atua mana i o lātou whaletua, me se o tupu mai e o tamama tina mātua, ia tupu mai o Samoa o e olo alala papa au sini au se talia nei ia po wa fa ingoina o le ami ale HRPP sini au se talia mai se fo ila le anga le lei mai ia o le mamalo le atunu o e olo alala i New Zealand mai se o e olo alala nisi state o se talia pe ia Melepone ma Brisbane ia mai se lava le malo tele o Amerika fa tai tu mai o to ia mai se fo i birth tai le tutu mai o tau tau au, e lango mai, le wha moe ia o tā pena le ami, mo le la tau sala muli a wale wha i unga, a wale wha mai a ina o tā pena penanga mo le tātou waso, fia ma le a fionga le tai sili, mo le atuai, ta ele o manganga le wha tai tele lava, tai le anga le lei,
tai le afifio mai le aso ana nafi. Whaatumulia le tātou whale nei le aso ana nafi le afifio mai. Su mai, maliu mai. O le mamanu o le atunu. Tamā matina mātua. Tupu mai o Samoa. Mes fo ile. Fionga le komiti tu maua le ekalesia me tatisi. Whaasinoti sini au se talia nei. Ia watu ulava tofinga matiute masani ai le ekalesia. Ia wa maliu mai lava mafio mai su mai. Tana mai au. Ia ono o le wha maupopuina o nei wha moe moe ua le otoe. Umistaini. Ia ona tātou umalua fo nei masina. Taulu masina fo. Ia ona taulu leo tātou wha moe moe pe ona iai. Tānsanga atu ai fo i le amia. Tātou nei au se tālia nei sini. Ia o le aso to ona i le i tū lai tasi. Tātou te toi poto mai ai fo i. Tātou whale nei, tātou ofisa nei. Ia wā tātou tāpena penanga pe ona o tsile fia. Tō tipo tō o le manu le tunui. I le au fua i loloa. Ia, ai me se fo i mātou o le au lalanga lala. O le matua uu. Ia wā tātou tapenpenanga mo le tātou waso i lo toi mamauvi ia le li. E whasisilanga lea mo o tau le i mwhaina awai mai me se fo i ta mamatua. Ia wasili fiti fulisia ino e tele ili whaasa o tau ma le whantua i am tau. Ia o le aso pareile, o le aso toona i le i tūlai tasi. Tātou te poto mai i nei o wā tātou fofuanga na o tō sila fia. Ai me se fo i ia fautua lele i o sia Savila Jenny, ia lea na misi atu. Ia ma o tau uma lava o e na misi atu, ele ia fifio mai, o le aso toona i tātou talanoanga, ia wale. Ia, ma wai fo i sina tātou, koe whaisa o umusoli. Oi, ia mea ia whai umu ia ere. Ka ko le happy lava tātou, o le mea sili malta ua makuai ngā olo le makuai le lafu size 2 al koe inga lea. Ia wali tātou wha moe moe, le au maua fo i ia wha moe moe wha pe, a mata lava le fia. Ia ai wha i u fo i le manuia ma le fia vi ia le ali. Ia ai moli atu fo i wha tai tele lava i le no fo ai tasi mai a Kerry Ioane tāwanga mai au kilani New Zealand le watongi mai matoi whaupopo mai. Tai tele lava Kerry. Ia whamanuia le atua o look forward fo i tātou te whailoa ai. Ia lea o le ato i tu atu le siti le tasi ia te o tau. Ia tau no nofo whaatasi ai whaatai. Ia fo i se mea fo i lea watu ai ai fo i o na tufa tātou ticket. Ia ona o te mwhai lava, ia tu whaatasi o tau. Ia matou fia i lava o tau i tau fua pe ona tu mai. O Lina Tiuli, ia whaafetai lava Lina. Nga o oe au ki alofa iai. Nga o oe lava ki alofa iai, a o le au anai. Oiso. Ko wa aiska ngaka wanoko le hanga ali ya ka ika. O Lina. Yoi. E nanga o whenau Lina tō senga. Leo nāni matu senga. O Lina Tiuli. Lea wa anga le lei mai mo Papa Stui. Ia Dr. Tuila Epa le taita isili. Whapea fo i le atali i a se ni o tole e foa ma le manu Samoa. I le se lau 5 tā la, tai tele lava. Whapea fo i a ngafo pula sa lua tele mos. Ia ma le tausi i a Susana le a fo i wanga le lei mai mo Dr. Tuila Epa ma le manu Samoa se lau tā la. Tai tele lava i le mamanu sa tātou atu nuu le anga le lei mai ma lango ina le tātou au. Tole e fo? Le whaiwa. Ia lewa ia loi sangato lua se lau tāla lewa uman whaaleolo na maa au whaftai. Tai lava loi sangato. Lea nganga fia mna nganga whaftai o lewa maa ea fwoi se vaenga sidi o tā ua le tātou maftanga o tātou ami. Ia o lewa uman na whaatulanga fwoi ala fua fwoi hawa fwoi le tātou talinga maa lo. Ia peta iane. Ia o le asto nai nei. Ia o le whapena na tātou toi whaalea i fwoi nei le tātou ofisa nei i le moto sa movi inga le tua. Ia ele lei lava le tātou whina lea inu to ese manu a poto ngomina te taun tātou iai te tonu lewa whaatulanga le tātou whamoe moe lewa umana sa ininga
se lengi a uha fo i whaatinoina. Ia lewa tātia mai vaenga te tele nei, ia wa mana whātau nuu, ia mahatotongi umo le tele o vaenga. Ia vaenga le la tātou tala noa ai. Ia le rei lewa le fia mai le fianga te sili, ma le tātou vaenga whawhai. Ia aolo whapena na tātou malama i whaatetianga, ia wafo, ia pe ia whinga tālonga ai nu. E me uma whapena i pe fwe, leo sa noa le fianga te sili, i le tūlanga fo i o tāpenanga mene e tālonga. Ia o le polo ia kiki ia ova, au nei mai mau se temi. Ia mau fai tātou skoa, ia mau alava ia kiki le polo. Koe whapupo i tātou, i whapena whare tāpenanga le tātou. Au ane iese tātou temi e mai mau. Tau no maror whai ngā malanga, wai loa le tātou, mea tātou te whiawhia whaatase malatou ai nu. Wa le tātou taninga malo, e le ngata na le whio mai te siri, ma vang whawhai o le HPP, ma le tofi Samoa. Ai mese fwoi e nai a tātou fwoi a i whina le tātou vaenga mai o i Akilani, e whapena whaimel pone ma kusina, e whawhitai lava i a Trish, o se mangua o mua lea. Wale tele lava o te mini, o le Air Force alai, e saurunga le Air Force a, ia mai mai lewa tupu se whalawelawe nei a tātou, ia pa u mai nara por suki e mai fisosani. Ai le aia se manuao, le aia se Navy o sa, nga o Trish lava leo mua mai, e nanga whentana ngale ai ngai maroros, HRPP, For life. Ia le anawa, mua mai, fiala le se le. E lima se lau tāla. Lima se lau Tai lava Trish. Ai ngā marosi, ia alo tai ai le fionga i le fitalenga ia namla ulu, ia por sunga whai ai ono, i saia ai ono. Ia alo whapena, ia marta mai ta ia Trish pe o tasi nei lango marosi, le tato HRPP. Ia wale whaatarin mang waure. Ia, paura me tauna taun mang waure. E re la vela lato, lima se lau le lato ipu. O le lima se lau le, ia le wapa u mai tono le whaatanoa. Ia wafoi. Ia wafoi le asa foi le, ia koe foi lako lima se lau pe ane nei le anua. Mameo le tō whama mau e tausi e wha moe ai no. E re ngata ne o tā pena la tō e o mai. Ia ai hei lava na ngona whina. Fief Sosoan. Fief Sosoan. Ia tātou whatatari pia. Lo whai koe ki osa musi si mang mau. Ia o tātou lori nei nam. Ia menga o whai ngana. E whapenan tātou maua. A tātou loa whai atino le vā tātou i nei. Tātou te lo whai atino le vā. Oi lo whai whamai ka maro ko ai ngā whai e ke loa i siu lepo ke lo whai oi ko ngā mau. E reo mo ko ai ngā. Oa. Ia whai mai lo ko inga. Lea, e reo ko inga wa unga whai e jai. Ia malo na matere fo. Tāla whina le nu. O le whawhitai lava. E leia sisi mea sile te me whawhitai. Whawhitai lava i e lau talainga nam la ulu. Ia whawhitai le tō whamau ma le tō whahae. Ia malanganga moni o le whamaoni. Tātou te loa lei. Ia vai leo pe o le aso ke o ngoko le mangua o le vo o mai le. Ia me whapena tauna e te ritido mamau. Te le loa pe ke o pomuro mangua o ngoko. Ala vo o ngoko i fo. Ala vo mai. O mga iloko, kene lang pom-pom. Mana le tine ia le whapena, ia whapena, le fionga le, whapena, le fionga po le talenga fia namla uru. I tala whina si tātou whamtala whina le ngono maua, whapena namla uru. Ia, saulo fionga le whina tusi. Mamori mea, wai, ke iwa pinga se si kako mangwao. Ale wa whaafonga mai le ama, ia sa sau lava mangwao. Ia wo o mai lava lako purwhanga. Ia apawal me wale pāpā awa pā i. Ia, ananga lau o mangwao ia, le mai e whina le, i mangwao ia mai o i New Zealand, ia, e lua wa ke kele ngai mai nga e mal mangwao mai le kung selang e mal mangwao le sa mai ngai pe don mangwao le sa mai met pong pe o ko fau fa le dia fior ka manga wa pe sa ka fa de kong dia fior ye ya no si a malonga fau dia fior sui do markap keng ya sa ke wa ngokor mangwao le ke wa fa ngoko por me nga ngoko le dinao Kalau kap sangan ni mangwao kami ke mga mia kap kengi finga ye asal lang mangwao wan mangwao okay dua pe yang le kai kai me de kupau kinga
Mai dan mangwau le wa kele vo indevi vo kai kai ka mai kai matina longa vinga de ko nga bien kap ke ni vinga le go ko le ba ya tasina ne ba ngai pinda de tau na va na bata dia tato Porque ninguém ngar kick off an. Le ko fa dong mo san bang ale fiong al tete sit ese ta wo san bang a tu de pa ne nei pa mai di fa tuanga na fai de pinna de tato o man sabo ba o kiki e mo wai ya ai to Bai, le ka mo fai finga de kiki de polo o man mangaku finga de fa la ka de sko ia mo ai fik wa a ke la kiki aku la ko o le mo ai fik a fiku e mo rusia ko ma korunga nanga vinga fa pena tato le dire le to fa maole ale ainga ma rus le wa mai wa kiki la ko ko sala pe sko a lo mo la ko ai Aoshi na mangwao nge ya. E musu e kiki ai. E manga o la be kuri pe. E fa fera pe ngoko me. Ma no na va Isaia pina le papa nan ya por talenga foi nam lo uru. E fa pe fo ile fa la tusi a Trish le musu. E wa lausi le fiais ni tamai tai. Ia ia se tangata tua ma losi lo na lango le chapipi ya o le se nga ia nga venga le se tangata o wa venga le fa sa lo nunga ia ma na ia le ma tala no anga ma le siti na sa vili mai ta o tele foi au mai fa tua ma fa ma losi mai foi tu sai foi ma nga luenga fita o lo Oi pe o ka ua le pe piko i luma nga luenga le fai o re ke e aku i mo me o fa salonga kala pepelo mal kala pepelo al fa le ala le wa au mai ngai ia le fa tuanga stina fa pe mai lantan oha na o yai la vai fa vai no maftanga ne e o maya ma o ma ua ma si o tolua e ma ke ngofo lava matelango lango e pe ko akele pe ko ala iki kanga ko mafukanga ma ua ia e haru lava ma walango lango e le me na i lo ai le tangata HRPP moni ma le fa maoni lango te mamoli lava fa tai te le foi le fa fonga matinale moli lava fa tai ma le mo fautuanga me fa malosi tato lava na tato te lango de tato fa moe pe ona me se fo ile fina wino le ame tonu au ngol tato lango to e fo ile HRPP wa makua fa le tonu le malo Samoa onga ole le alo lo fo fa nga malo lo ye nei ia Samoa mon tangata e le betul si fasi sinanga le anu le tato fa no nei le so no le fiona tete si o la so todo se fulu o te sema na wai na ave le tusi talo sanga ma mena le tele na to fase le mambaro le tunu na ave le tusi talo sanga ya le la sa lo to le fam tala le tat pokalambe la tu nei le tau su e ofisa tu na fa pena e de avanoa o le mena le tate o foi e de o mai o ne mista mai ele avatua se tusi talo sanga longo vinga ta mai I finale ua fafarisi pepelo rungo risi pepelo ole le tunu ne na ne mena na fisili le fiona tete sidi ele le ban mala malamo tato le lo pe tua ia o le fa pe le isi tupe I sa wan mele no fa ia tuenu a fa lo isi tupe ia na tau sanga mai lo longo vingala a fa ina lo fa fonga mai mo mana batu de tau sanga la so todo se fulu te sema fa mo mole ali fieta to pa ke ki le to fa mai sa to na ba ia le ala o tato babai nei le se me o ai le atua ia le fa moe ia cha wa ia wo ngau da vai ave pe fam snonga anu langa ole ngata le tau fa le anga o tangata o le sipo kala me le o fa no nei sini Australia pina le pina le nu so na ba le o ia kamari iso a me fio kamari e ku de lokro ko fa mo kamari e ku de lokro de ko fa e ka kara ko fa ia wa fa funga angalu ia mai me sa ma dia la fa mai e ai mai fingale e ku de pa ko pe ona mo ko ale ma fa ia kamari ke lo o fa nga ka ai kupe e kau kala ia upunga walanga o ye ai kupe ia afran mena me mo ka nga o ye kau kala ia laulenga o yo tangata to le fo ia e ta o le fa mai e fai tio al pokalame nei sin o al pokalame le sin e fai tio mai o ma fo mo fa longo I san wanga e ka kama
Kawa makaria, o li kio lunga mo meo le, pinga le o li kio le mai lunga le malo. E le whamakalangi mea pe pelo whapenge. Ale kele o ke me ke whanonga li kio le a ainu. E ka kaunga li poki le kamari o le ngaka le ai o se ko whamas whaukanga. Ale vālea. O le makuanga ku vālea o le tangata le ke kaukala malo whamaungi. Wa whai lunga. E ngano tangata e karangua kanga kare vālea. E whawhenga kau kala le whaaloalo le whiunga i a tule e patakta tule e pa. Kau ki leo whaalongo aku lava o meia le nga whai. Ana me ko ki leo wai ave ko whakionga ave ko ki o whamisingonga. Nā ko whai ane ngā leanga i le i a tule e pa. Ke so i ko ki o kau akuro ngolo me ai balea. Ai loa ke poko. Whai ni me sao. Ai lo le sao e whaangalo ko maari wā ki le ngai loro whaavale balea. O ko umai e whasa lau poka lame lea. Leo whai aku sao lava le taimine manu le tunu. So ia ko ke whai ane ngā mea leanga. Whai whenko kala le bafo whai atu le epa. Ko pau ngā whai wai loa ai mamangu e le tunu. Ko ke le wawai ako le whiunga takta tu le epa. O re ka maa li e kau kalang mai ma le wha maongi e mangu e le tunu. Mangu e lau mang Samoa. O a mele ko ki whai mengi wa ai e ku le epa kupe. Nā mene kaku le o le whamsingonga se e mai po whaakupu ai. Lewa whamakana le whiunga kai silingi ngei. E le lo kea la kou kupe. E ese le vaenga la loi fo. E lo kea kupe le iei le whiunga ia whanmabaenga. E me ko ki kau so o le ngō kure e pa. O le mga kue o ko ole a kungu o se a kungu o le a whai mai ko mbea whapenga. Ko uia ko vālea. Ia au sesi foi. Se e siri al politiki me sa sao. Au ko ke politiki mea pe pelo. Lewa o whai aku ngei, o le kou sao nginga le whai wa akoa ngei le ongo masinga o kou whaleanga pere melea. Ma kou kau fuana ma kou pokalame mo poka. E kasi al pokalame singi o lo kalangoi me ngei e whamalama. O le mauka o Samoa vi ingo le tua. Kau le rei mai si ka kogoka ke whamasingo. O le kou mele whai, o le riki o le ko ke whaongaanga. Ma kua le kusa mo le kou kau whaleanga le whai le whiunga ke siri. Ma le malo le ngei. Si so ia. Ka lavanga wai loa ko le kou whalea. A le kou makukua ia. Ia le kalanga in uwhinga le whamamama sei whalongo mai ai. Ai ko whai ki o liki o nge, kau mai pere ingoa mi whainga kōr kura whongu. Ai uko te whamai o liki o mai singi wai kasia liki o i singi ngā o le moto sa movi ingo le atua. Kari mai se kari aku kako wo kako e sue menge, wa maa losi kou whaase se le atunu. Ne wa pe yale kou liki o pe o liki o le kako wa elea, ngā o mewe besi ele atunu. E le ai se mea se seo whai e takta tu le epa, sa ungoa le whionga le to ina nei. Mana malama le whafonga anga le baro tinu. A mai lunga la wala whamalama. E mana malama i tangata le titi. Tau tangata matua. E le lo kea e tu la epa ni tupe. E le lo kea le whiunga te te. Au kou whase se le whai neima kou kua ia. So le se fua se kaku. Mawhau po lana makua lo soi fua. E ko kela ngoi upu ai kupe. E niki a ka kingo e kau le upu ai kupe. E te se le whio e tole fua peongo o whai aku. E solo muai kanga ka ai kuper kala ngoi mea nga wafai langa la kou aia. Langa la kou o mai ai. E solo mua foi kanga ka ngā oi le kau kakare le upu ngā oi. E wafai langa ko la kou vai sūlea. O le oe ngā oi kuper kangaka. A whai mafukanga e ngā oi ai. Whai wha la pokpokonga e ngā oi ai. Whai fo ili ki o e ngā oi ai. Mea nā lea la wakau whai aku fo i ka ua mapa mau popor ma awale mamalo le kungu. Ala foi wo mai fai mai o la ko wanga ia. La ko wanga ia e ai ngā oi. E ai ngā oi. Ka mai pele. Ale la mai ave fua i le fionga te taisini. Ale wasau no le te taisini. Ele fai e nganga ka yengi ma fau ma keke lengi a wa oinga ngi mea ka ungi ngā oi. Ma nganga ka fia feola o mea lea. E ala nga whape ngā mai tapu kalame tole e fua. Si ele ma fai ala wa fionga le pau whasinga. E loko le anga. Mea ngai le nga whapenga, mea nga whakwai. Ahua mai maua fuar kakai mea kala ngoi, mo meo pola lai, mo kua ke longa le skepua i runga. Inu, o ke reo kaukala i atia, langa i reo whai mai i atia. O ke kaukala pere mea le lako ke langinga. O le whale anga inga o le whionga le kai sila tokta tule epa. Au le ale lako, le ale lako whi au i ngā venga i whaia le whionga le kai sila. Fo e le mawhaia, lau ke le mawhaia. E le ngaka le mawhaia. Se kuku le lolokor ko fa o mo mia sa mo le anga i ruma.
Ine ko ke whaleanga pēr, ma whaleanga, ngā kou whaleanga mai ngore kau ngu me ko ke manga ngā oi. O kou ke ngaka ko ke mga whakau ngu o ko maunga ma kou kuna nganga. Mai o kou. Oi le kio e a fo ile alenga. Na kou o mai iei ma uso ma o. Le mera ki whea ki ei, o le kio ngai o le ko kongi e whingana le maro. E ka kaunga la ko fuafure, e le ni me o la ko whalea nganga o le community sa mōre nei. O le ke fuafua e, o ke anu e ni poki le nei. Whai ni ma ko whamasinonga, o le anu sa o le ko mele whai da kungu. Kelo e te, mai mau i fua. E le mai maure kemi, nango leu ko vai a kui, au na mako kua o ka ngaka. Ai ndoa ko ke popoko. E nganga mako kua e le ingi mei lumo whai ai. Ma kua ngau i mole ko wha mole isumu male isumu make male isumu wape wa mangongi deanga ko inga ko wha la ngā lai sau wai ko wha mangongi deanga ne o la yer ko wha ala whanga se ka kaunga none dei e o lengi anga yese ko wha e loa wha ko wha mangongi deanga o mai whafunga anga Samoa ele ma whailang whaisi ko wha ska ngaka e resi ma whau o le mele ke kalangoa ki ai, nanga lewa vai pēr, mau whanongo pēr, whai kāda whari, o le aso ngā whai e where me, o le aso ngā whai mea, lewa wha ma nama mai le whiunga kai sili a Dr. Tule e pali aso nge, e le a fia lava ia, e ese le vaenga o le konga laka pi. A wale vanga whai mai si koe inga, a iai se me kasi, wa uma le aungangi mai se mea se kasi, a wa au ngangi mai se afa mea e le ai ama se sioanga le fa se a le ngai fo ia ko ngu i ka ngaka o ngai le yo ke manga po kalame le kari mai nango ke fia adu le lako vaenga le o le likiole ma ke kalangoa i ma ke fia o fa kalangoa nango ka ua le po kalame moto sa movi ingole tua o le fa mana malamba atu le malu le tunu o le po kalame le e le wala le nga mai lo vaenga ia no banga ia le ko kongi le malo o le na ka ke ba nge ko kongi e fa ma na le langa e le anga la ko mele fa de tunu e ka kau la ko kala ia kau kuanga a ese kau fa le anga o ko kau le ngo takta tule e pa la ka kio o ko lunga e le fa pede o ku tole fo de ko mele fa de tunu na ko fa se a fa ko ke vai ku moi lo ko de ko vai ku mai ko kong ko mai ko kongo le fa mama me ele le mo le tunu e ka kam ke ena ngale la ke fa se le tunu inu le no sa mo male fi mon te si ai ama faina ka ko ku la fo e am faina nga mai a tok tu le epa si ko ke mai ka o mai po le ku pe ko ke kala ngo ai le finga le fi on ke siri o nga lo ko ba le ai ko ke lo fa nga ma fo fa ma ka nga ke le awa yo ko lunga se po kala me fa pe al ko ba ku ai mela le kani mai naka ko ko le loko ko urko menga fai al fal yang ole fion kai sit a ko le maua pale mea la ke le me kala ngo ko po kala mi a ora kala ngo fo ka fal yang ole fion kai sit wa fai ma ko nga me ko fal yang ole fion ya takta tule pa ma fal yang ba ye fuata wa ye ole fo kala ngo ka wa ya ka ule me ka ke lo la sa ne ai e desi mo ye ke pa pe ala mai ale me le ngi ole sa ole me le fai ko no ole fai e fe le la fek ne le o pi o le pinga po ka me ka ko ye ai ai so ke la ka ki ku la fo no fa se mo no fa se on ma malu le tu le menga le ama kai non ka ku aku nanga e ku fa wa tanga tene ai no i ka ko ke o la ku la fo on me le fek ne e se la ko kala inga ye fa le tu no wa ke le nga se tanga o ai ku e fa sa o ka makange ma le fa mai le wai le vingo o Samoa le vingo o Samoa bakulo Samoa fa masingo lo la ko me se fa pa penga fa le woli ia o le mena le fa ngai ka ko ke fingau dungo la me ko a ko lo ko ke sao fingau sao a mai sao le fasidi bakul ka ai ko ke le fa pe la ko fa le na nga power ko me le fa o ko ke su e me ka fa le ai fa pe mai ka ko live ma ngai lava ka ko live fasidi ko ko le fo kali mai o ko ia ko fasidi mai o kali aku si fa fongo le ko ko me le le fa ngel fa se le tu pero ko langa nai no ma fo ai wa ka ro ma fa fin le ya na fa sa wa tu le me le wa tu si me nei ya ke ya ta mama fa mal mo le to le fo le do se la mo le papa stoima ma tato ma sa mo oi ya ele le fo ya de la mai te adu ta ya ta la se de
e tu tono wa fo tato se me alofa mo tato manu Samoa ia wa lava tu langa panga tia wa yai wa loto lenga inga tato awan manu Samoa tadu wa tato malo o le wa fa funga tu ne umana ave tu sia palai ia le fai me nei e le batua se mea mele le to sanga tu le fiona tete sidi pe me faina ave da banga le thamsnung ya te le fai meto ina o le tele lava te lako fai o mena o le faula la i vinga ma la lola du mo la tu le la wa to le noa tu le poka la mele u mas fa lava ya fai fo Ke ia wa ia mai ia kanga ka ia ka ua po aka ko wanga sala ia pua. Ia ai moli atu fa aftai tele lava ia manusina Stefano mal pretua ia matai atio sa fa atono ni umata lua se lau tala mo papastui ia me se foi le tali ia se ni o tole foa male manu Samoa ia me se foi ia fafangu le alamisa lua se lau tala mo Dr. Tuila Epa ia me se foi le tali ia se nio ia me se le manu Samoa ia male lua se lau tala e feso so ani mai ia tato tau sala nanga la woso mai lin sua lin ale fa fao no ko ka mamalo ki nga o ki le ma fo fa e le fai mai ngai o a kupe wa ai e Dr. Tuila Epa lin pa sa o nguku ale fa fao ma menga ni ko ka mamalo ki nga le fa funga mai ki lin ma fo fa do kulo da Samoa kanga kai va penge ya o ha ku pe ai ku le pa se fesilia ku la sawen mai so fa mo lin sua sawen mai o sua vai o lin sua ya ku lo wal fa ai sua le ka kau fu se o fa ngau de sua ai vai o lin sua vai mai fa le ku o le ko ngu ma me nga ke la kala ka e fa fa o lo ngu ia ma fa fa o ko ai manga me ke la o mai ai i lo ngolo ka mama lo ki nga fa pe nga fo ko ai nga ko ai so fa ngau ko ai fa fanga i foi fa pa nga a nga lin sua pa sa o le mele o fai ma ko wa me ai ku le pa kupe o ha kupe ai ko kana fa pe nga ko fa fa o mo ko ya ki o ko o va ke le ko le ma fa fa le fianga le Dr. Tuila Epa ya kama fai le fianga ka ya Dr. Tuila Epa kama fai me awa i se o ka ko ngu ale le ma fo fo kele le vo ko kala ko vai aku dungan mak vasenga wa sa wa tanga tale ia vai ko se fare ngale ku ia ai fa tai tele la vai fa fangu le ala misa ia fa pe fo ia le femme ia fionga ia le manu e lua se lau tala mo le Dr. Tuila Epa me se fo ia tali ia se ni o tole fo ma le manu Samoa pe fo ia vai ia uma ba wele se lua se lau tala mo Dr. Tuila Epa ma le manu Samoa ya me se la Kerry Ioane Tavanga mai o kilani New Zealand lua se lau tala mo Dr. Tuila Epa ma le manu Samoa bi ia le ali fa tai tele lava le anga le lei mai tatou pokalame ia ai o pesele na pinale no me le lin sua ai eso kama ade ku uma upuleanga nga la fo me lunga pokalame ku lungu ko lo kama mo lo kina ai ma so fai fia ku lungu ko lo fai fia au ke le ma fo fa mai ya Dr. Tuila Epa ma mafau kala e fai mai lunga i mela dia fa nga e fi manga on me de fa mau i lo ko mengi dia e fa fa ai me ko ngolo aku ku lo lava lo le mafau fa ka ke o ka ke fa masingo o a me wa ai ku Epa e ai o pio o ele ke ai kupe ia ba lo lava on sai lo fionga ta pa fa sira tole fo ia mo meo o pua ai lo nai a wale mai mau ai fua la wa fionga ta fa nga fa ku fo ngai mai ya kia o ya ai e o la wa fionga ta pa fa sina ya o fa pe ngai mai la mai kia o ke fa kikia ku ngu ko la vai nga yo vai ya ai man ya le pokalame stoina nga mana male nei pokalame stoina la nga o kala la wali ia nga le sa ngole fionga kai sidi nga ki le lo kien kupe nana o kana ngoa fa mama me le mawara bangoa o ke kango e pui me sa le na wo so me ngai li o kanga kala ngai o fa se kanga kala e lo ke ma e kali mai ai ka ko wor ku la fong a ko mor ku la fong ka ke o ku la fong lungo me fa sala o ko over ko fa leanga a le wo a fa inga ka ko ngui ko pepelo ko u ka fa leanga ko le lokop sili plan ma ku o ko sanga ia per talia nga ai no mal fa lo ma lo fa tai ia le vi inga leo le tu e mo le tu ia lo fa anga mo la to o malava o e wanga le mai le tato fa mo ia ai mai se fo le tato man sa mo fa tai tele lava i lau fionga le manu fa pe fo le fa tu ia fa fangu le ala misa mo le so ani mai tau sala ale
nei fo i vaenga vai pese lea mo o tau uma. Sfulu minute ua te ai nei le tu lai pitu I sini au se tālia. Le vi inga o le atua na tapina ina le au fai pese. Asofitu konferenisi mai mea truet pe na o tau sila ma mai moa mai e nei. Ma lo lava le tato company ma lo se le titi sea le o mafuta mai le petalenga ini. Fonga mua le vai maunga le tofa muntalo. Talenga I atu na imati a lau tofa foto Samoa. Fetalenga ia vai lua lau tofa fiu. Le fetalenga I le ava mua ia le fetalenga fo ia le ofo.
le a o tamatau al tatou titi sao a wana whaalawi loa whamanianga i onoanga wa a manui ai to tēno le mamano le atunu e le ngata i Samoa a o e fo i olo alala mpapa au i atunu e mamao e ala le tulu yo pālene na i ainga luas pumtalanga i lunga le numera titi sao bala awatu bala au mai se tautau ngō fie whaonga ino lana upenga tupa ilangi o matua mea strong lava ia mele tele lava o nisi o au nanga ma whaamanuianga o le a saunoa lava ia ili whetalainga ia multalo le anganga whaanoano e whaateiloa i lawa whetalainga multalo ma lo le soifua manuia le ofo ma lo fo i le wholauilangi mā ne ia sopa i o le alii ma lo le tautua atu noo ia mai se lava i lau tautua i le atua ia malole se fo manuia i lau fionga tau sala. I. Tātu po i lewa mai au na e sisila kumua le amatanga fo i o le tātu o kalami le ne fiafi. Ia vele ne au no e whailo leo whai masui o le tātu pulenga ma le kampania Titi Sao. Ia mātou te whātano whātuai. Ia le pa i o lolo vai se lua. Ia me se le fionga ia to le poa le fionga tapau pātina. Ia malole tau atai malo po le onsai te amutiuti o le nei aso. Ia le po ua maua le lau tātou te whasoa i lunga le ea. Ia e mo ia o no taia le tawai mato. Ia masulu le tau sulunga i peo pitalinga le sa papa. Ia i le pa ia o tau tātou o tanu. Pa ia i ainga mo lātou tama foi mo lātou ainga. E lau songa pule matumua i tu au ma lātou ainga i le tai ma le wā o ti. Ia pa pe fo le tātou motu sae. Moto le palanga fulu a wasua ma le vai whanua. O mai tu langi sao le masala mo tu au malatau ma lau ni sai loa ia pa intale mo sa ia wa tu to mari patui la na tasi ia e mese tama no tele ia o pa ia le na se uta tu tunu ia mata mai lava le mata saua ma tele ma malayo le mau ia sei pa ia le sao le ala tau ilo ai malo ia matua le pa mo male le patung tumunga ia matua le tu pa ia o le au pa inga ruenga la o na le tua na ia i fa penga o Samoa ia te tolu foi o mai na to le niu le tua o le so ia me se foi le fa so le tala le lei tala foi le penga tala ma ia awale se upu fa malu si au ia mati ai le fo langa si o tatu tru ia malo se fo manuia nei te mo le fiapi malanga fa alo Ma no fo so fu ma langi ma a pina le roftalenga le funga mua vai maunga ia polo roftalenga fo le ava mua talenga mo talo pe no lausi de fiai ia pe se fo polo roftalenga fo le ofo o te talitonu lava i le fa funga le mamalu le tunu vanga le roftalenga tu nai matia ia polo foto sa moa vanga fo roftalenga ia fiu ia wa so le tunu i toto mo le fu e la roftalenga mo talo ia tu langa na le fa funga tu fo i le pa ia la silasi o tato tunu ia wa pena foi na fa talo fa mai tu langa o le nu fa alo ia wa foi pa ia malu le fa fonga tato pokalame ia te talitono lo manuia pea ia tu langa malava ia so ia ngata ta fa tata noanga il fisida tu for tato fa le vai maunga ia o loma foi le asomaro lo tama ia na le leila fa no le asomaro lo tama mutalo ia va le tau noanga to le poa ia tanu manuia me uma ia o ba foi le ava no o le asong fuole na ia sa ta pena ko le matu to lo vo ia mo le patino ino le ava le litaya mo le usfalo alo sa patino ino le se tasi fo yo mtanga luenga ia e tani malo ai ni sa malanga mai pasika ia le sa matu fino ai le mtanga le na o le o di to le po ia pa te lo papa kiu al mtanga tama ia e o ai le fia o le ai mo le fia ia ma le ava no po ile pa so ai io la so malo lo na tomato le po ia manuia me uma ia ele ia o fia ngalava sa maputai ia i tono se utato pa le mo ia o no tau foi foi le se fe mali fe ai ia wa le vai tai mi to le po ia le masino te lo para la e mi sa fia ia le alo fia lo fale ia mo vai foi le ata mali ia male ava no foi le pa so ai ma nga fa lo ia leu fa funga tatou sa ma le mu lava le aso tama ia e vagana e fina le tau ta so fuanga ia alo fa pena mo fia o sa le mutalo ia sa le tau nga to le po
eu foi tātou e fua e se vai e fua parolo a tua parolo pa mai ia wa aru i lalo le tau ole ia ole moa ia po aru lunga le tau ole so sisi ole mamoe ia ole pipi fa solo i la ia fua tutu nai e fua tutu nai ia fua ele vai no foi le ia lo mawai e fua ele i lau fa so o fa so ia pe ole tulanga le na e pe a so foi e foi na tala le eleni ai mavo vo la ai le piso po yo me tau ato le fo ia o le pia bo ile dei ia ne ngata na da so na pisa fai fasina ma to tamai posiva foi le moto sa movi ngale to va fan ma to tani nga malo ia le foi wa lau tunia foi ia ma to nei le wa foi sina sa ni na se lengi foi ia wa foi tato au le manu sa mo ia tu sa foi to langa wa tu lai mai nei ia wa na bia lava ia halo mafana o seu tatu tunu ia mesi pula vino tatu fu ia le wala tongia fu tatu pokalame mai o le pora man sabo ia nga va ata to mo se tu fantasia fo se ma au le mamaru le tunu ia va fo ile tatu man sabo te dona e fa pena te le se so soane le titi sa le tu langa amutalo ia sa no anga to le fo e man to fo ie le foi lava tua ia le lango so se taimi ia wala se lava ia ne so fu anga lo ia a me se fo le lango ai I tama fa na wo se tatu tunu malo ia pe o fai lot ne tu langa ia wala tungia tatu po kalame mo talo se ngang fi o ina ilu ma fa pe o la si le fa le so mo lunga bonga ia o le wa si tatu po kalame ia walo ia foi nali mai le poro man sambo ia mai le nato fa tu tuanga ma sia lava mo talo no mawani po kalame fa pende ono taluai ono me o lo tutupu ia o le wala tongi ai foi tatu po kalame ia ono le nganga le leo le fa foina wa lava fa anga ia ma le mamaru le tunu ia o foi tatu po kalame pe ona e sa no petalai ai e se le alo ia tatu po kalame fia e fa longo ia ma lato sati foi fa manyanga mai tato titisa I le vai aso ma le vai aso ia nisi no tutupu tato fa le vai maunga le mona I minute e tate leo tapo kalame a mutalo Whaftai to le foa ia o le vai aso le nei o le vai aso fou o le ato lotu ma lima le fiafi ia e fai ele lotu le fiafi ia a le se lauta usanga e whamana tu e foi ia le tato o le kapi ia I vai ala ia me se foi ia lo tau la mo foi le fionga ia lo manu wau fani ma vaenga ti tapua ia mani se foi o tomari ia o le tatu wa komiti ia mo le pa mo le na vai ala ta mo le ula lei o le vai aso le na to nei tu nei na sporile ia sa faiele fa fotu o le va ulu e le suafa palipua le la sa se ai se tasi foi o tama tele non sao ele atunu le pitalinga ya palipua pa foi ia pe o ia le tele na fa ululu le tatu a companhia Starkis Starkis di Amerika Samoa ia le sa longo mai o le no male tu malo mawaila va no il tai au le na le va veao ia to tele mi si sa mo mau ele nga tele renga palipua manisi foi o matai tua ia malo po ile pa fitai ne foi tamali ia se tasi foi tele no sao lango ai le mamalo se o tatu tru ia me sa te mile mato malanga tu ila to le fo mato o piwa ia sa moale ava no ai mato tita ile Starkis ia le la sa so nei foi le renga ia a palipua fa foi ia pio nisi o vaenga to le fo a po te lauta usanga le la kapile la fa tauto e o malole vai aso le aso sa fa solo lo o lisi vai aso e mali savali na ia I montatu io la kapi nei Samoa ia o lisi vai te mi le vai aso mua io tatu kalapo fo ia pia le Maroons o le aso tolu puno o le masina le nei ia fai ele Paul le kopetina po le Paul foi la le tatu kalapo le ula lei fia moa sa lau so tai tatu komiti na le ape tala ia o le tatu pole na ale Maroons ia pia ia o iai po ila so ono o se te mai pai po le hola kolisio Samoa
ia e lua afitala pe ona i vaenga le na ia fa mana tua la capito le fo ia ano manuia me uma pa wale vaenga lo apia il tu tu malo ia fa mese le tua i te tasi fo yo tama matua ia le fionga ia ai ia o teito nganu teo ia se tasi fo yo tama ia e tatu la fanga i vai vase lo no pia ia ma no fo ai ia o se tama fo yo le tua ale o le fionga tsa papito ia le neu ia me se fo ile fionga ia tamo makima to tele ia o along fana ia o le langia le o fanga fe wo ia pa ia o le la fanga wa ia po pa usoli malanga ia fia me se le mapu le tu ia na malo tama le langia ia te inane le tausinga alo lu moenga ia o to ni wa pai ia le tatu te fatasi ile pa le vai magma to le fo ia pia na kala le na alo manuia me uma malanga fa lo ma do ia pa tai lava mo le papenana fonga mai foi ni me lo tupu tono tato fale mai maunga ia le fa funga atu le mamalu so tato tunu ia tate fie lava wa to te le ia le fale mai maunga lo tapu ia o faiva le fie fa longo tu foi wa ni me lo papena ia pa te tele mo ia tu langa uma manuia lava le tu mu talo e se lo le fa funga foi pa ia la silasio tamam tina matua fie fa funga tu ni me lo tupu sa mo ya ta se ta pokalami be sisi te mana fala bilo ta se lo ta pokalami fa mol mutan wa taito le foto i tasi ale vaenga le mo ana nafi ya le ta tala ile mai to poloketi for ya all the small grants projects le vaenga le UNDP ya le na so ani ai pe ona fa ilo fo e lisi te mo ta pokalami ya le wata pena ya fata la pisi ya mesi fo ya la pisi mo si ta to no i yala ya le wa matan fa tu la pa la tele atili fa tai fo i ni si o le au pasara la usa so ani mai ya fio to lo i yala le la matan va ya spo ya nga i lava mo ta to kontanga la wa ye ta to pina ya mo le tatou la pisi a mai ala tau moftanga tu waile i tonu la fo e tatou pina ia ina o fangu a plastic ia ma fangu voile o pia ia fantai ia ma sani voile e ta fio tu tai ia le fo ia vai ala se wala sisi o manga ina ia mawai pele tu langa mama matango pisa tala la na fi pa mo moina ne sunga tai komiti a mau a fitiuta patu ia malmatu komiti a le foina ia ile fionga tu faiono ia asi man patu a mese tausinga ia ela una tai man no foi tuenga pata io se tala fia na mo tatu no vai ala a ele tai tu no to le fo se uma le alofa la ngai tele ko no tatu pokala me ala ta ngai lo ta pokala me maranga fa lo tai dava mutalo ia na mai be tatu fia pa longo e me na ia ia fa mese ia le tua dai fa no no ia mese foi le fiona de sa ia le new ia mese foi ia le finale ia le no for de pa le pua fa foi ia te loa ia fa pe o tu langa na ia fa manuia na vale tua manuia lo tu lai mai le tu finga ia wa foi ia le tausinga no umainga fa ia fo tatu tu malo ia le tu langa tatu maftanga nei tu langa talo ia ma ye po yo fa man ni ne va yaso fa mo ya ba lo fa tai to le fo ya mana tu le fa solo tu le ta tu lisi o le ta tu se ile nei fa nga to lo ye le te nei ya le fo mo ta tu salt ya to le fo ma le pa io su ta tu no ya o pa ya sina ma lo sul tu lo ye sa mo te nei ya to no fo yo tu langa le o te fa ma lo watu wa mo mai tatu sort ia wale se manu malo ia New Zealand ma Australia ia o ia lo ma nei ia New Zealand le sa manu malo lan ta longa ma titina ia ai lo mo la vale malo tanto le vale ma Africa o ile le sa ma te lo veto le fo ale pe mo pa i fo il tatu po kala me le promotion lo fanga solo e top up de lua tutala pe silia tu ia fa pena fo ia na la fo mai le atu tupe ia le tala tu le malanga fa lo alu to le fo ia il paio tu tatu tu no vai to mo moli la nga fa tai
ia amu ia ina to wa manu manu telefoni to le fo bo ile telefoni le nei iPhone 15 e a mesele Samsung Galaxy S24 e o lo te me pu e yata ia kwa pele se amu ia se wa manu manu nei telefoni e a wa le a maua ia se ata mare fa nga ina wa le ta mu fi e le ta mu fi e a o fo ina le no ia e le fa mu fi o wa tanga tai le no lan telefoni to le fo a le no telefoni fo ile na lima suta la e le te po pole to le fo e nga no ma to mo ma tu lo tu nga no le e fa sa e te alua tua i lisi aso la ai wai lisi se fia vea wai tau ngofi. Ai a whaia nei loa telefoni lea to lea foa ai tau ngota. Ta ilo fo le su enga o tamaititi to lea foa. Ile autu sulu wale sue. Ia au le whai ngofi fo ye a maua fo i tangata. Ia na le a ngelua na te toi wha fo i ia le tūlanga le na ono le maua lunga a ma le tau ngota. Ia ale ono le nā tātu promotion malanga whaalaro. Ma no la no vinga la lo talenga multalo le sui me puse ba me de vayaso por me mata patentali mo nai vayaso fa tai le la solo le fo wa matanto I fono ia le pa mo no vai o mo nei le matu tala wa ia le la fa solo mo terminate o le wo mai ale le o fe me va nga le ia wo umala tatu promotion ne pio le winter promotion wa o ia le nei to no le la fo mai le o toi mama por pa yung le masina le nei ia por a tanga fo io se tema ia wa to ta pena mai se si tanto a palauloa a le fautuanga lava le mamalo le tunu so foi a top up vai mai le top up vai mai le top up ina ia fa nga ina mai a te le tato a palauloa I convenience stores le na ia supermarket o pamu o na foi vai o na foi top up mai le tausta mai si vai e maua ina te tisao e tapa mai le telefoni te tisao sa monei ia pe la po man po ile sto ni tato o tupo tupe ia le loa le laki ia wa ia isi vai na foi fa ta auto tato a fala ulo masan ia na foi maua ina ia wa no man malo ia Australia me tila malanga fa lo malo da ia le fa fonga tu tato ia o te noa lava ia o le ai to mai lava le talenga ia mutalo te do fo si me ma rosi le la mai le titisao ia wa foi ia tato I vai sta tasi a tu no del vai aso le o tua ia pa ma losi pe fai le tato top up tu sa foi matulanga pe na fa ari me multalo le loa lava le laki le loa pe te fa pe mai ia o va no mai sa mai lava aso ia le wa a multalo le loa lava wa me na ia tu lava e a nga foi no fautu e sa no mai multalo I tu langa de sa le sa no nga telefo ma tua o tala I tau pou ia ele tau foi tu ele ma tu le te tap si siri ia na ma luam pi ula ma mo lo ia ele to fa menino male to mai ia ai pe o tu langa na ia o tau pou ai tap pena e te ia wo papel wo ku fa malu lo tu telefo o la to uma na la fo mai ta pa na vai so to na ia o le wo ia le promotion mo o so fa pose ia ta pena ia ma ko o le so ia ma vai no vo ile le o tau pa ia pe o tu langa le ia le na telefo le ia le na lo ia ia o le nei foi na la un alfa se alfa mai o le tau o tala ia itena ia tamu mai va ia ele to sa le tu ia tamu mai va fa mai na ngata le na ia ia po no ma ko fa ka o ngei wa sala un ai ma tu to fi sunga pa pe ngai nga ia po asa to ia mai le pa ka sai tangan bonon ia ai ma ia le ia po no ma ko fa ka o fa ku ngai ma ko no fa tu lo ma ko sa fa ia o ila se ngata ia nga tama pela ka ua telefo o le ka ua la le vaenga le na ele iloa le fo le mau le avanoa ia mankua ia o le tena ia o le fifia ia papena fo tatou para nga whaaloaro wa fefe ngata i oro mo mai nunga ia mātou la ia le ili aila mātou te le te matou fefe ia per tu langa na ia o te no matalia foi le mamano le tunu ia tu langa foi pena e fitale e multalo fa te ni lava mo fa la I au ia mo fa malos ia tato se e tu loi tato credit masani fa mo multalo fa tai to le fo o le fa tu anga lava le mamalo si tato tu no
ia o lea ua whangasolo lava ni sio wha moe moe. Ai pa wale o tūlanga fo i lea mātou te warosia ia o le la au. A whai o naua i lau SIM card tau mo whai e download le tātou a mai titi sa Pacific app o lea ua amata o na iere vaenga le nai so ani. E whaina top up pa ilau account. Ia whai fo nai loa ai au te plan so nai ai. Ia ma fili ai ni sio tātou au nanga. E ma whai o na whaonga ina. Ia i le aso mo le vaiaso, o le vaiaso le ntu nei sa el konsepti a le sunga ia tau sa ta topi. Ia le la sa whai le multi-purpose ana po i tōnei matu. Ia sa tū mua ia nisi o tangata ia ai mese malo le tunu. Ia le fo lasa wai tātou ofisa ma tātou kompania titi sao. Ia i langorango tu ai mo le wha moe ia o to pele ia le mamalo le tunu ia sa wai o ta wala le tato fa la wiloa le ia e te me al watu wai fe sidi vo ia pe uma foi e fa nga ina tato panto le na su tasi su tolu su lima lua tas pa solo nga ilunga e mo wente lo peida ia mana va no e tala no fu e liste telefoni di sao ia pe la foi ia pe autos tu sia malanga fa lo Malo, ia, leo tātou whaafonga le, tele lewa nei swinga ia pe o na whamtana mai e te lenga ia mutalo. Ia, te leo tātou se atu tātou Sky TV, whamon mutalo? Papai to le foa, o le tāua o tātou Sky TV e pia o lewa ia tātou tālonga ia lakapi. Tātou lakapi le iai, pe vo i lena mai moai na mamano le tunu ia o tala na o le sato le foa e te uto floi tai au foi le la sa o le e fa mau ia matusi mo alofa ia mo la fonga matulanga lo i duma fa sa ia me ia tala no ai to te lo au lot ia nga o ko fa mai ko inga o so ia o malo voi ati ia New Zealand ia ati tinanpo ia pa me ko le sko inga so le ai pa ia ina Australia ia peri o le tau ala no Sky TV to le poa mo ile tala no ia i tangata o le ia Sky TV ia ati tili la le si to inga na fa mai so le dal temin sa o talonga ia pe la tu langa le gato le poa a fa pe o le te fa lo mai lo ia Sky TV lo wa inga i sa mo nei ia o le talo lava manule vadus fuiva vadus fuiva ta la o fain fa pi fuai ia la Sky TV ai mantua le telo va nga ia fa pi e o va tu male lima se la le ono se la ta la to le fo ale fa pi fu ti sa ia le te mama fo ia iso talonga ia au ba vela fo ta to liki na Australia o le au nga le to sa mo le ta alo le po la lang to le fo mo ile e le ale va nga le wa ia to le fo le manu le tunu mo le misi teni e mata ai le TV e misi o le liki o le yuni ia ale fo o matu o le peka maranga pa lalo mo ile pa taite le dava tunanga le a misi fo i le famtraino tatu Sky TV ia le ai whaafonga mai tātou, ia whawhai e ia se Sky TV a ta māma tina, ia le ai whapenana longo mai lava, ia o lo tu maupiri tātou tau mai le 5 tausanga tanuai, ia pe o ova tu foi, ia o tu langa nao le alofa malanga leo tātou titi sau ia tātou se ia ni tātou GPS, whangamon mutalo? Whakataito le foa, ia o le tūlanga lava le tātou GPS, lo whangasolo tingi le nei, ia o nisi fo ia company ma to tele fo ia nei company fo ile ia ta vale rentals to le fo ia matangata fo ia na mia ia ta vale ia private fo ile le pe amalanga mai o mata wina ile o toi fa ngofie ia temi fo ile le pa to tele malanga tu fo ile malanga mai ele o lava ta to ta vale o toi to sa ili le ta vale ai mane ko fata o ta vale tu nei ta mo ai tu e tonu GPS o le ngale nai no ai po filme lo anga i ta vale a risi vai nga ta ua ia o le mawale o le avanoa se fe mai ai ia la pensini ia mali tu langa fo ile a lo ting me service ai ta vale ia foi lo le ona ave le ta vale service ia wa le tu langa na ia ta tu le fo e o lo ting me service ai ia pia e a fo se longa mo tu mai wa fa ni ton o fa ni ton ia fa tu a no le service ia na fo na fa mana tu mai ta tu system
ia tele te solo pai ona iai o ma fon fa la wiloa e foi un tu tono la utavale ia e foi vai nga fa pi fa toa ia tu lang ho ile a lua to ki tavale e foi na mo wor ki o tavale ai le ona tavale ia e le vai nga lo ka to le fo e te mo le no ala ki vo ile le lo mtafanga e te wanga o ia la ki tono po fe se fale ai nga ma tu lang lo iai ia e mo e mai lo nga o ia nga i tono tavale ki e tu tavale ele mo foi na ola tavale lai lo ka ton ia pela tu lang na ia a tono foi tu wa ia ma se tenta foi le e mo e ma se up ma se ngo foi le tani mai e lo pe ta kia lo tavale pa pe ma tavale o mo ne yo ia ma la fa no lo telefone te pe ia o foi a tu lang foi isi ta to ke mai ele ta ba ia tu dunga e la kuroka nga kai ngale no oi se mea ia ele me ka kala ko ele le ke mo ia ke ele ko sa ko fa fo i mai wai kama fa te ngai ka ko mawa le sa to le po no company mai si va fa yon fa ai ia e le tulanga po le se longa e tau sanga mai sanga mai ia tau fa ila ia tulanga ho ia mawa tulanga na to le po ia o le tangata ho le watu e ngoi e lo mal fa la fa pe ye o te ho le tau no ato tangata le i tonu ho le kemo pa mo ia le o ma wa tu lo ngoi le o ma wa tu foringa ia fa ko se ale lo mo kemo to le fo pa to se do mo kemo ko ku fa ile ia ma fa manu e le tu ia wa le nge ia o ma nge wa mo ngoi ia ave fo ile o leo ma to e va ia e a nga fo ile le wa ilo fo ile tu e o le wo i ta to kemo e la nga e na ma le la ina wa fa ia si to tele o tu lang fo ia le ma to ina tele o nisio o fale o ainga o mauta malama ia wa tele na ngau ia tangata ia pula o fa no nga na ia ma na ia le so kema fa pe fo e mo le fa no ia ta sanga ta tu company ia e mo e fo ia tu langa na fa ko la de to no ta vale ta tu kema le na to le fo ia e mo e fo lingo tangata le ton e mo e fo lingo tangata le ton wa sa fa nga isi e fa nga ta tu kemo se na e tu tonu ia nga fo le mo sa nga le mu fo tanga te tono pases ia fa fo sa nga le mu driver ia sa nga le mu tanga te tono pases e lo ai po ai le tonu ia me se ala tu la fo ile ia e te lo mai po pele mele nga e ta vale ia abiti va ngole o le va fo de te o lau va inga ai la ngona lo le vai la ngona vai vo le lamba maros e poi una tela no mo le kemo pe fitu mai poi le fa autostusia fa mo le se va ai le ta vale wa fa le la na pula po vai la na pula e a okay lo anga ye se kemo foi le vai fa le lave to le fo le pe que o ta te lo to mai wa ai le pula la ta vale wa tele na fa la lave ma na fa valo mo ide de ia e o ai lava tam pai na tato titi sa va o te no te le me te ta no ai no fa pena no fa fonga mai le pepe ma Chris ma aswao ia fa pena no na ile le vainga te le me ta we te tana no mai ai fa tu pu manatu mo le anga i duma ia tato se e tu tato at pa tu pe fa mole un talo fa tai to le fo o le ta o ia le at pa tu pe te mile nei mo si fiel tato to no ia le fo ina ma tu no mai ni se vai aso tu na ia ia ma le fa so ni se o le mamalo le tu wala to lo ale fa ingofia wa man tu o tato at pa tu pe le a la fo mai te le ni ina Australia e fa ia fa nga ina ia le va fo le tato click x o le click x pa se tu ki mangi se au nanga e fa ia na la fo mai nei maua nei a le ta o le va nga le na e ma fa ona maua ile ava no fo ile mo tato ia e ma fa ona top up fa ile o telefoni top up fa ile o telefoni ia e ngata fo ile e fa nga le tupe na e pe fo ia pili pili le vai ma isi pili ia ma tonge fo le cash power o le pili lo mo ni ia e mo se a pe le cash power ia le level po
ia po le tūlanga fo i leo mo pele mkespa ia mo tō tele o ainga tō le fua i tala whātai o pia ia o whaonga le wila e kuka ai e tau maftanga a whaila le te sau nei a ua uma ia le ngā luenga a le umi ana whaila o kuka ai pē loa kuka i le i vela ia ok loa e leo se mele le nā maen e ma neila nā le e lau atu pautupe so tongi lau kespa ia whaavela i leo lau kuka malangang whaaloano Bo ini de ma do na fa tai fa manatu ya tu nanga ia pe tatu do ale ta hua te tatu atu pa tupe te le yo mele fa mtala mutalo ya nga ai ia fa pena ia de se me ta ta la pe ta la mutalo e matua me malos ia mutalo fa tai te ri na ia tatu se atu loi tatu fa lo a me se foi tatu i fa leolo ia ni se foi o da fa pena na malanga atu mutalo fa tai to le fo ia wa nga ia tatu a pala wiloa ia tonu ko ona nawa to tele ni siwa wala tele tai fo tatu kiosk nei paleolo ia e te anga i mai loi fa fo i paleolo le tutau ngavali e te vai lo le pito le nalo ia tatu kiosk o nawa ia il tatu wa ofisa o titi sao le po ile ofisa le pito i luma e po ia na pe ia fa ta o tau sim card pa ta o fo sa telefoni ia ai te le whilo ia tu lo wainga ia o tasi nā wainga tā ua le tātou ofisa i whaleolo ia ma vai mea ma vai tele e nisi o wainga o le maketi ia o tātou ofisa u tū lava le plasa i sa walalo o lo ia tātou ofisa i le maketi i sa le longa ia e meise le ofisa u tū i Frankie sa le longa a tō telo le atunu o nei tātou whaleolo ia e maua no tātou whailo ilo nai ai ia nei afele to pa ilo te foni ia pe fatau fo ia nisio o tato seleni ma fa so ai foi pe tala ai foi e foi na la foi au tupe e la foi licitato a to pa tupe ia madanga fa lalo ado fa te lava ia le ta atu ta lunga ta fata tanuanga e fai mese tala tato lava hotel ia mese foi tele foi o fata malo o lo iai uma ia tūlanga whapena o na whawhaingo fia i mamaru le tunu ia whaalawe o mamai taro munua maura ta simuni lea? Whaktai to le fua, ia o tātou lava o tau, ia o lo tau teleani se le tunu o lo anga iai, ia mute le mamaru le tunu, ia stofi tātou fia, ia ma le avanoa i le whai ungo le weekend, ia e mawai fo isi na ata, ia ma le whasoa, ia le leo tāpina ino tātou tono tanga. O le tātou a whaitanu malo, le kitano, le tānoa, kitano tustala, ia o lo iei fo ile au nanga tātou titisao, ia mawai fo ile avanoa mo nisio whapuiponga mas whanau, tātou a whaitanu malo i le taumesina, ia o lo Island Resort, o nga fo ie mawai tātou au nanga, ia o iei fo ile tātou atu pautupe whaina tutongi ai, ia lau nofo, ma le whaonga aina, ia lo lango i fo tātou kampania titisao, lo iei tātou a whaitanu malo, i Salitonga, i Matatufu, ia tasi le nā fo i whaitanu malo, ia o lo tele nā ngā i ele mamalo le atunu, ia o le tūlanga le leile nā, ia ma le fisili a po i le atu le fo, ai tau no uno whaitanu malo, i fisili ai, o iai, ia se titisao i tono o lo whaitanu malo, ia whai mailo o le nai ai, ia na itali lole o nai wa amu ia uto, wa toa tino le vātau sili, ia wa toa le tino le vātau sili, ia ai pe o le tāua le nā mō tātou, wa pia o le upo launga i le soto le foa, le matua o le whaitawaso, ia le talale a i tena, wana i tuli atu pēsti tisao, ia po pia le talavue le tua oina, na ele apa, ia e whamai atu o eva, na e au mai, ia e eva pere, ia e whamai o le ngata, ia rongo winga, o sa, o le tala, risko inga le ngā mo, ka penga le au apeleti yaso, ia, whamai, wapisidi po wheme sa wai eva, wapisidi po whele atu nu, wālua whamai isi, o sa moa sa wai eva, ai sea, whamai, la ngai ke whiside kulo, le whamai o ia, whamai, o te leilo o le ngata le ia o le tāua nā te lepoa o le tāua iai a vistile kulo te kume o te tisava me leilo o le ila le kākoki kare ngoi e tēnā o tāua a whaiwa whaunga o le mea tāua le nā to le foa ia o se
nga foi le tātou company ia mawalunga le au nanga me se langa ngai no malu se tātou no ia mane al fisidi na wa foi lo tfi tal fisidi na fe mai eva et ma tu ai de pasina sa masaniana o va ai tu si ele so fa eva ia te doa o le tali na al fisidi la ai sa mo te do foi ana foi du mal tātou pokalame eva se mea la va o ia eva paula val mero ia nei ia o eva le tina inga wala vai le ia tu langa pe na masani o lo fa pe na na fa o nanga tele na wa ia wa so so ni ya tamu mo na na fo no mo au ia la fa tele na mo talo le foi tu la ia e te tau tala mal fa lo fa fo fo le maru le tinu ia fa ia to le fo ma fo ta modi ai na to uma lava lo fa pe na la vona fia ta to te fa tasi ma fa longo le pokalame titi sao ala ftelenga mutalo a ma fo e so so ni e bidi na ila to matua ya po ye po isi me fa le tonu ya la mete fa manatu me leva yasu na ile le manatu i le leo to le fo e fa manuia to ai le tua i la ftelenga mutalo ya te mo to e tama ftanga e fa penana awai pelo na nganga pui e te oe pe e fioma talatu au i mero fa penana e fa motu wai fa tu i el manu o le fuelo fa anga le tausi manofo alo o lo tapu ia o faiva ia tulanga fo i tata titi samu le fuelo fa anga le tata watunu le fionga ia aswao fa pe fulsunga ia pepe ma le sunga ia Kristo ia maro lava le fai o le faiva so soani fo ia wa fo ia le longo atu fo i tele fo i o taukulenga titi sao ia wa lava le manu ia mosio tata watunu pa pele ia te tulanga tutoe finalo tata maftanga mutalo fungia de tua ya ta pena foi mo ngalenga le aso tai au ya fa mamia foi tu langa lo e tua le foi tonu le kalesia tu langa fa foi le tusi ya me se foi le foi mato tu o de tato fale vai monga me se tato no tele vai ala aftai fe le fa funga foi tama fa na o le tato no vai ala il fa na tuina le salauta sanga ya le tele tu lava le fionga ya lu bau a titi ya po le fionga fo ngaftasi ya foi mono lo tele atu al tatou pokalame ia me se lava oe lo taitaia se tatou aula kapi vaiala po le ula lei ia le tala lea atu le avanoa i lenei tula matalo apena ana e faasoifua mai le paia lasilasi o se o tatou atunuu ia malo faafetai malo saunoa i lau fioga o le tapau faasina tolefoa na tualeua paulitano faaleleia iai foi le taitonuga le a taseʻilua i lou sa ne foʻi le ua faʻi foi e tia lolongo le saunoanga matangofie ia o le ngaga foi le tasi toi fia momoli atu le ngaga faafetai tele le paia o siu tatou tunuu ia tu tai foi ma le langolango mai ia i le aunaga tatou kampania le titisao ia e al taitonuga ia o le taumafai lava ia maua le maualuga i le tulaga lo iai ina ia maua i pea le avanoa i le faaogāina e siu tatou tunuu ia ele ngata foi o aunaga pe o top up e fai on top up mai nai Australia mi Usila ia ale lapo mai o te leni fa fai ngofie le malo le tunu ia e mise ata mamtina matua ia mai na to uma ia o lo umalanga atu unisi foi o lo umalanga atu nga wenga fa fai teimi ia ale fo ma o fa so le nava ia so ia to tele ani se lo fa ngai na mai tato aunaga le nei fa tai atu pa io le fai nga wenga le tua ia me se foi pa io e karisia ia i pata fai taulanga i fia ma lo fa tai foi le lango mai ia i le tele o teimi ia me se foi teimi malanga mai ai ia lo toi mama fo tatu te wila ele te wila lo nei le fo wa fili ia lango sua titi south fo lima ia te mai tai la le le o le afai ai le tausi nionga ia lo toi mama ia na stala fo le ma la fo foi ia o niso fo fuanga ia mo le anga atu le tauanga le a setema ia o le ngang fifi ma le ngang faafetai e lolo va se lo faafetai tele to le foama o pengo tau sala na no ia mo pelo malosi mo fo le on sai malo fo le tawata i malo le polau ia e me se fo longo puiali o le mamalo se o tatu tu ma tu te so vai malo i poenga Samoa me se fo ile nei a fiafi a fai fo o ese tala o le tau tamali ia wa e tau tau fa fonga ia no fa ma ngalo le wono fa tau wa
ia ele atoa atu le liova o tasia si vaenga le telefone o ia nei tau no wafe atu nei tau e momoli a le mea alofa le fionga tu atu paiono ia il famna tu ino le fast food tau sanga o le metotisi e kare si metotisi fato ia le mano ia e fa manatu e fo ia le nei matatia mo le toile nga faftai e sunga le se mo tau simtanga luenga pa io le kalsia o tasi nei kalsia tenen fa vai nai ai ngai me se si ai ngo e te wati ia i so ma tu no pa tu ile manu ia alo manuia me uma i tu langa lo ia ai talu so i fu le vai asa fo o la mane manosi ta tu si fa e lungo ia ile nei te mo le fiafi a nei te mo le po fa i ungo ta tu pokala me ia e pa su po ia so i fu ia mo talo to iva minute o Natalio le tu lai va Luisini au Setalia o le tātou polkalame na ma le tātou DTCR malosi le whetalainga ia multalo mo li lava le wha malo ma le wha aftai le mamadu le tātou watunuu o e olo o lango ina le tātou DTCR e ala le tulu yo pale ni na ia inga luas puntalanga i lunga le numera DTCR o lau fo ina lango mai le tātou polkalame neivi ia le ali ia whaifo i wale manuia tātou i telefoni ia olo o maua fo i se amanoa e fai mea lo fai na ia inga e ala le tulu yo na ia lato telefoni tala no ai ia fai e fo ia lato ta longa ia tulanga umala mana ia lato telefoni sa moa tai fo i lango ino le tato DTCR mahalosi ia le malo le atunu e moli atu fo i le whaafitai tele lava ia fautua le leisa mila ma le faletua ia Jenny ia le fo i wa maa au mai i le tato radio phone e angale le iai mo Dr. Tuila Epa ia whapea fo ia le faletua ia Fuatino faletua ia Fuatino a mai whapea fo ia le atali ia seni o tole foa e se lau tala tula i mai le tātou radio phone le nei fo i tai au ua i le nei fo ia fiafi whaafe fitu se lau lima sefulu tala whaafe fitu se lau lima sefulu tala whaapitai tele lama le anga lelei al pese lea moli atua ia lo whaanga mo le whetalainga ia multalo le tausi ma le ai ngā lii ia e me se fo i le pūlenga le digital i le fionga fo i a suawa me se fo i le fionga ia le au pepe ia ma le pūlenga le tātou digital malosi me se o paanga malava le tātou digital isini au se talia ma so se tafa le lalolangi. Poder
Te tolu minute o na tale o le itula e balui sini au se talia ma lo le whaafonga mai vi ingo le atua pei o na tapena ina le ekalesia katolikos i taufosi pe o no tau sila ma mai mua mai ai. Mo li fo le wha malo ma le whaafitai le sunga le whaafengai ngal maut sa mo vi ingo le atua Reverend Esau a sora viena le ana ma le whaletua ia upulasi ia mo le angalele i le tatou tai sili doctor tu ila epa fa pe foi ia le fionga foi le i fai pule ia le ana Ronnie Posini ia mesele atali ia se ni o tole afoa e lua se lautala anga le mai ai Reverend Esau ma le tua ia upulasi mo doctor tu ila epa mesele fionga le fai pule ia le ana Ronnie Posini ma le atali ia se ni o tole afoa fai o le tatou angalelei le nei tūlau le afiafi mo le manu Samoa faafe iwa se lau 5 tala faafe iwa se lau 5 tala tai lava le angalelei mai ia a o Mawar Hero ia o fatalia ai foi le tatou le hero tatou pokalame ia ma lo lava le on sai le wa tatou iai le tatou pokalame muli lava lea ia na o mai fo i leo ngā luenga o le nei aso ia lea li talitonu foi ia ua tomo ma osa le upo lea li i tala lei pe o na fongaina i tele o tatou le tele o tatou ekalesia i so se fata tapuai na isunga i au na le atua sa me se foi fai launga o le tala lei sa launga ina le fiong pa ia le atua le nei aso ia malo whaaftai fai o le faiva o talitonu ia walava tā oso foi lea mo tātou le nei aso atoa ia whaalongolongo ai le whangaina o ta soifua whaaleanganga ia walava le atua ma lana tala i le lei ia o ngifu i vai kause ua kelele wele kio foi a fai mentala le tusi pa u faatele le ami otonu o tangata i le aso i tasi a te le foa ia ai malo lava le ona sai o le tau tu atu tato telefone i le fionga i le li fai pole ia po le hero fo i o le tato por kalame wa fo i lana por kalame masani ai ia boka fefele au le le o kamalo so le aga whaanoano i whaafeiloa i la wafionga i le li fai pule o le tu malo fale ata numero tolu lau fitalainga le ala le pule rimoni ai afi ia ao le super hero tatou pokalame ma lo so i fua manuia ma lo le fo lau i langi ma lo le tautua i le atunu a mese lava lau tautua i le atua i ala i le tapua ni kalesia o ala atua i le tapua inga le hero le faletua ma le ainga ni Ia whataro whatu nei tūla fiafi. Ia na o moe le mo toi ala mai. Ia te ono wala me lo foi a roa. Ma nei tele tu fa moe le naf. Ia whatai. Ia. Ma lole. Se fua la ni mali. E o fionga le. Te sala ma suela o fionga fascina. Taida. Ia. Ma se foi le. Pa ia tato maftanga ni fiafi. Ma lo se fua mo ma la ni ma lo nsa. E o tato au dia fefia ni vai aso le rofo ma langa le tua ma lo faftai ma lo tele foi tala fefia le na vai aso pe o mele wow pa tali e toi foi nei sa ai ma lo faftai ma lo ese lo au le lei yo la a me se foi o lo faso ya ma lo la vale ona sai ya va tasile va anu tasile va nga pi e la to te pi loto de anga ai la nga te vai le au le lei o que me ki fale aka ke fa tu la te fiu te ma fa fa bo ai le tu nu e le na ma ia le foi fa feilo ia tu mato autostusi lungo apio folinga e la wo fionga le li fai pule le super hero tato pokalame Ia whatalo fa maloi. E tato mafutanga mai la tō whenua malne ia no taua mana ia fo i rute
Le lua la e le pia fi lua tō ninga au le mai. Me hoi le o kampai e ie. Ia, langa e o kako e se le levo le tatou. Langa e o tatou ofu mo tatou po linga e tako toi lalulangi. Ia tatou tangata ola fia. Ora loto ma. O ala whinga tāma ki tau o nei o langa. I rei se me tatou te vai ai pe solo muri ai. E tatou te whina o pia tatou. O ala tangata lo e while mu man ma whanawhana o le tua. E le se me pole pe fefe ai. Pea tua tu vale ai. E rei o te mea tatou te atua tu vale ai. I nei mea tupu mai. Ia e whaftai e le tua le ola mana malos. Fo ai. Ia o ala tatou whina unga marasavalinga alo whai nei. O le la unga matou whaife au nei asko sa mo la vanoa e matou te mafuta fo me le fionga e pasta ili afi e sera. Ia tasi nei whaife au ta mai longa. E tala le lei. Ia. E tai tai le Assembly of God in New Zealand. Ia. Fo no. So i fuanga a ina ma. Ia onga matou spai e nei sa mo. Ia whai ama se mai e whai fata maa matou lotu le Peace Chapel. Ia ma nei la unga te mai ai le fia nei o me le o la unga la le sol savalinga le journey that's what savalinga le o langa nei ese matango fia fa mal sia ia se me finga tai savalinga pa pe tu te savali me tua e me na ma nei le fa mal sia o nei e le hola o tatou savalinga nei asu. Ia maleva ias, malei masina. Ia. Whaftai e le tua. Wa sa tatou whaano noa. Hoi le nā amatanga o le masina ina. Wa mo tala hoi le ua. Te tolo le tatou whaamasinonga. Marie la. Ia se. Ia e ua. Mai hoi stalo whaamalo si au le. Nā vai asu whaingon vai asu. Ia le lava e ngalu e ale tua e le whapea e. Io. E sai one thing desi tu. E alo ye male ao le tu me uma nei fo fonga ni fa e ala e wala ona e fo le fia idi fa e unga le fionga le li fam sino si ni a foina na pe na ia ile asfalili sa tatu sa matu tali ia tatu fa tali ia e le ala o mtoa la ngona le nga fa malu sa fo mal fia ia ele fa unga mo mai ia ele tala ina e tu si longa e on fam sino Marie la. Ia le li. Ia le nā, ia o tangona tele, sa awan ka la o tatu vai. Oi. Awa e tatu tele, dorfi na ngalo le tua ni mea. O le ala o ta umai al famasino ia i tatou malalangi ato. E matua e ona le tari tonu ina le tata i ngoa ia Samuel. Marie la. Ia o le hoi lani sa ua al famasino. E tu e ta ua al famasino le. Lona tari tonu ina, ma lona hoi le ngole upu. Ia le i whai unga le na whai le fionga ia tarasa. E tau wai a te ina te lango ina. Marie Whai unga le whai tarasa. E le fionga le tamatai whamasino ia tarasa. Ina ia loka pea sa moelu tono le. Whai pui. Mua ina ia pui lona ola. Lona lua. Ona tātou te e mutua whainga tā, ona tātou tonu ina. Le ona sola foi. Marie. Ia pe malanga I whai po pea. Pea o te tala mai tua. Marie. Ia, au lea la ua whaftai e foi leo tari mai foi le tu tula. Au ai. E wan tātou awa e foi ua. Ua pio la foi vi la tu le tua. Mauna sai pea. I le loka pea o Samuel. I whano noa le tala ina mai o Samuel. Ia, a lea tātou whaftai tātou le tua. O loa mai le tali whaali ai e tātou. Talo mani mea mun. Oi. Ia, lea la ua. O te ofo la ia I le aro lofo tangata ni. O le na mai ni tolo le whamusinonga whape I te tala mai I tua Samuel. Ia le lau tali whamusinonga I le ai. I le te tala ina mai tua. E loka ia si o le aso ia me te usangfo. Te longa e whain whamusinonga. Ia le la si tatou wawai. Ia po la hole si vai nga la te whau mai fo tangata ni. Ia I foi a koe o I whamasingo sili. O le alisi. O le alisi Wa whamasingo sili ale e.
e kali ngai i manga onga si vaenga sia. Ia te awaia. Whina rea te awaia. I la wama ba ai po de we sau no ai no. E whai na mama tau pe mai le. Yung sai mai lava. Malo lava ia toa matai o. Ia le mafuta mai fo ia mes fo i vai o le alo fa ale ifi fa pe fo entra li. Ia fa tai lava pe fo ia. Fautua lelei ia malo Sam malo lava mau salafa. Ia se ito tu atu tato telefoni. Anga i tato hero wa moto fa fua se i mai fo ia vi ia le li o ni. Ia lo to ia. O le sau noa ia u fina le fai mai famsin sit. Ia te awa ia o la ua famsin sili o vui. Vui o te tari tonu ai la u whionga hiu. O tele ni fai unga e fai ele a whionga ia vui. Ia e se le mumu fai unga te tari tonu. Ia o vui fo ei ma le whionga fo ia le sa. Sa la fai al fai unga le al soli fa vai soli tu la fon. Ia o le la peta popo le ia ai nu u. Le foi fai unga sao. A fa peto le ai nu uma. Le isi mira to ya nu uma. Le wanga. Ia ma ka le fo va ngale le ku mal ba no ka ngo fia falo ngai nu. Pe yo le me i fo ile fe fanga me i fo ile le e falo ku a uma la e falo a. Ia ma to do fa ma to le fo ile fa fonga le tu. Na mo me o pa o falo ai nu tu. Ia ma to dio pa we motu ia manga ona fa boko la to pa ia te do tu langa fa pena ai pe yo nga o pa moku ia le ia pe yo le tu langa na ia yo le fo ta u ai no fiona le hero fa funga le balo tinu ia na wa vai mai se ta mo fanga vai fu yo le ami la lo vai me le ami wa mai soli le ami le so na fi lo vai me le ami wa to mai soli me ia nga uma mai le ami le o firfane fa fe kai ia le ami le ngale yo mai wa ma white space yo ana mai uma le ami na ia o le ofita to ofisa yo e mo ni le e wa e no mato mai le uli ia mato fai am falo no tan po te aliva no po ia mato le fai ia na no no po leo no na ia te oto ia le yo le me monia ia e se fa malo si au le nei ia ala tala le se mato ai no ia na fi mato sa mato mafuta ho le fia na fi mato mata e se vai nga ho le fa malo si au fa mo loto ho ia i mato ho te mi le tanga ia tu tau patiane o te mamatina matu pa ia o tato wa te no ele tanto no ina o ruma ta to le nei fi na ngolo fai ni mali au ai le so tino so toto pe so ivi to tele ho ele no la to sui fai pulo ia nei cha pipe nei vai chau ai o le manatu alo fai le tono mali le wi ala santala ele ma fai la no mato fa vai ma to nei fi na wale a mato wa ia tu ile ile fa ali ngole alo fa mali nau ona i tamama tina matua ma le tatou mafutaga foʻi ina ma le salalausolai lalolagi i lenei mea tatou tafinauina mo samoa ese le ragaga lea ese le faamaloseʻau ia i matou ona pō le matou tilitilo atu ma vavaai atu ia faafetaiaʻi le atua ia te outou ma i latou uma alolofa pea i lenei faamoemoe ma lenei finauga alofai nei aua ana le ai nei outou ia taʻilo ia aua mai ai le amataga o lenei finauga o le a foi le tatou loto tele ana leni tupe e fai ai e lē mafai lava e lē mafai lava ma faauau le tatou finauga le fai nei ua tasi lea mea faaogā le vaga lea ia ave le faamasinoga ia aloluā tatou momusu tatou momusuā aloluu leni tupe o metotia ia ma uiga ia lea e fai e le vaega lea e faavaivai ai tatou maliela ia peitaʻi ane la o lea ua fai lea ua tilitilo mai ona le faatupuina o le malosi le ua iai tele o le latou naunau e faaleaga ma faatoʻilalo tatou o le atili ai lea ona musaesae le afi o le ma le mumu o le moli o le o le taumafai i le tatou vaega ia
o le mea moni ma le sailinga o le ami o tonu a wasa mo. Maria da. Le ma tūlanga le whaangai e tele mātou mana ngona le ngang fifia tele ma whaatai ia na pō. Ia na mātou mata tua na pō ma. Se hoi a sa mau ma whaitua. Ia ma pule ai. Ia so alo sio e. Ia mātou nofo an pō, mātou eva, mātou mata atu. Ia mātou whaatai. Ia i tātou i tau a tau sala na pō le ami. Ia a tau nofo iwa. After yatu le tamata ita ia ave foi ni ava no ai mole tole ang after tele lava ave masti to wang fa pai mai mato nei samo e mole esa mato fa after to alo lofal to wang ale lei to fa mal losi e a waso tato watu ia was ko i mato lo tam faia i nei tato wang fa pai i esa mem faia mato pa tato le tu fatas ia ma se vo ia te olua fascina man la o fionga tau sala ia ma tatou timi nai tatou por kalame ia ile tou ono sai ia le tou lo tele tatou fa mo o lo tau pai nei o le lava fa tai tatou wa vai tali mai o le tu nei mea Maadiela e ata ile tatou fa mo sinonga le tatou wa vai ti ia a o le tulang po la kapi fa tai ho ia tou alo fa mai sta mate ta ile ta tu fa no la kapi ke lo liva super senga fo wa io sto ino tu le ma dia da e a wala mai e ona ia me ala me ma wa e ma ta tia le u ta tu vai ne ia le u ta tu mauti no le leila vai la sole le vai tau nei o le u ta tu mauti no le leia fa ma ni el me tu lai mai e ala ona le fai ona lo lofa ma tupu pe fa la lave ia ma fe se ia i tonu sa mo le pale meni le tonu e uni la kapi o le afta mo ti no i uni la kapi la to mele fai o le loto le anga ia to le Maadiela o le ele o loto wa fi we so ini me e tonu le pale meni tuli ese ma ua ta so ini me fa mata nga i fa to i la loto le pa Maadiela wa fi we so o le whaamusinonga malo o mai le pale menge kurikua ma malo wa la le mela tufia tu le epa ele se mela tu tumfia le la wa whaonga le la to malo se anga le ka fi tu pe ia me masani ina ia whaato i lalo atu le epa Maadiela so ia se me whaamata nga hail te mata itai ioe ai wale alo lofa ile atu no ule alo lofa ile awa Samoa bo ine o le mea la le utatou umtua mauti noa le tatou wawai. O ka se leanga. O ka se matanga. O te se le keisiano. O ka se matua ai ni tangata i matua o ni ka leanga. ioe O le matua o fo ile tene o te tau sa o i me le kai makau ki nau fo ia lunga o ki ngau ka tu fina sa o al me por kiki la ko pro ha pena ale ala tu el mele te o por kiki el elea ioe por kiki para pala ma dia da ai me mata le ka tu vai ile pepelo dalla pepelo tu pe ma fa fena pelo mai le mo telo umba ma tolo komite tu pe la fa tu pe mai la kapi wala me na masani fa pela o la tu nu tan fa mai le ata tu te loa la tu te loa le ingi kupe ni mina kapi e so soani le malo mai fa fo me fai ia marta mo fai ngato ina i no ia fo i le alai ona bawo tupu mfata mi ai o matua watu ai tonu man la tu le tonu nga man tonu tam fai vese tu le pa mo ine fai pa loka to e malo atu le pa Maadiela o le se me mata utia man mawa ele ni le tatou te whaalongolongo tu whafu na uri esa ka alo nong Samoa ia makukua ka alo le ka rongo mai whafu. La me le whesiri ia whale mawanga tiki ta fua o sui kei fōu. Whale mawanga sa ka pekengi mon Samoa. Ka pekengi o i ka alo uri ia. Tawi mangi sile pi o hepo ia. O tiki ka pekengi ia ka alo uri ia. O tiki sa foi au coach mon Samoa le sui kei fongo o malelo langa tiki fale mavanga nei mata me no te loa mai fast food tau sanga taluai o wat fa
o kongo la kapi fa le mavanga e o mai le so Ma e ai se me tasi le mamlama ai coach ko fiku coach ko sulima e kai la ka ngo me ka kai ngal ka alo wa li fa fo li do li ma an ko so ma ko fo ma ko ka alo ang ma ko lo ko imo ke nai lo uma ai o le me fa no no o le me fa no no tangata ni kaula mu ka ka ngai kongo le mansa mo le o fai upu mai lingi ma ko le ma malama nga ka la ko kai mia o kasi le la kapi kasi sul lima o malama lama wa fia au le yengi o i malak pia kengi o i malak ko fi kule ka milo lalang e sa kai mia o la ko ese de time ni ia o le me la le o le me o le ta o le ta to mo mai le me le tu pune le la kapi o le ta to mauti no ai lava o le maloli ni e ala o le so songi le na kapi o loko le ngai kulepa loko le o le ma kule ia ke vai le ko o le fale mavanga o le ia matafeo le choch la tu o la ko o ma le fa ka ko la ko o le ko o le ko o le po na o le la ko o le la ko o ngai ko ko ala fa me ola fa ye kule pa me fa le ko me ola ko la ko o ye ka ka nge na ma me ben e ka ka fa mamaru de a fa walo mai ko mo ben o visilia fa walo heavy le ko me man le va le ka tu tal no toi il kai mi game ka ko kilo ye kai lava sai a thank you sai na uma thank you ia le e ngule le ta ma fa pina hero ia le mai nei tamai so si mu ia mai le fionga ia suda te si ma na ia ma le no fa ia e lang mu la ia wai ro ka ro lang mu fa sa lang wadang sala lang mu so si e ma wai ma ong me ha so titi a fa ngo le silo ko ku dal mako ai ngo fa ngo ko inga a fa ngo fa le mako le i o le ai ya fa pela ko le mako ko le se me sa so fa sai ya fa ko mu ti o sa ia la o ia se ia ku so sai sai Akalia o ese o skania ko kan mo pipi wala man mo ko yo sa mulai pai ya na wala luas kai mo ka sabi mai ni ka ma fan lua ma ko le o la o le o mo ma to na ile fiafi ya maroro le pa tsan tsan mo ka to fa tan no ai ha ka ya ile tu fo i ya ni ka fi o fa malu sa fo ya ta to ni vai as ai ya la o ta to lungai ia te talo i le ri nei me e so na fina galo ni me faria mai ai ole me tau no fo le ala vai nei ai i le ala lo fo tangata nei ia samu mo i le wo mai sa lo ko fa fo makai fa a le lo ka ia lo ka ia singa ka ala mo le mai e faile e fam sino ia le si vai karsia ia mo ko ai ka ia samu i maka lo le me sao ia ua maki ai fo ia Samuel se ilo ai foi ia lo fa kamala au le ka ulo me sao wala wala fika ka fa so ia le wa ko va ni ile le video fo le fa sa la ka long lu inga mai o uma makala ia fa ia ka ko inga ma lo si ese ma o e me fa tant ia al melan ma le iegi ni fa ko le kai mina pisa ele va o ke ia o le sa va na fa la sipi al me ma le lo ku pungi o fi so de pasika ia eu ile ia o me ma di ho le ka ku ke fa so ai ia ai fa tai ai o wa fa ni mato wa tanuanga dafi ia sa sidingi ia se tasi fo yo suicidia o le mato ami na malanga tu fo i Samoa
ia le talaiga ia lupe soli ai ia faalupenga auelua ina ratu lea o le matou suisini ia o le matou ami ia mafea atuna i petesa laga sa fai le matou fono inei ia e faamatala atu i le afioga foʻi le taitaisili ia le tulaga laua i nei o le a faapenanaga e lē le auala lea na matou e faapena ona tiʻetiʻe le afioga le taitaisili le helicopter na alu le luga e mai moa ia sini au se talia a toa lava ia mo sina afa i tula ia ona taunu malola ia lea faapena ona taunu mea lē fai faamoemoe ia e teʻi lea ua sau le matou i le afioga le fetalaiga ia lupuseleʻai ia faalupenga auelua o fesili atulona ananafi na uma le matou posivana fai ma tamā ma tinā tuku mai e le atunuu o lea se tala mai o i petesa i lou malaga ua lē na tuu le atoa le seʻi e foʻi mai fai mai le faamatalaga le fetalaiga ia lupuseleʻai to le afoa o le tala le toeina e malie lou finagalo a mese le ami malie to te o e suʻe mai se van suʻe mai se van faamatala uma to ina le foliga o le van o faapea le lopo le van o le suʻe nei o aʻuna o fai atu iai lea la le afa mai se ko le fo fiu e langa kau mai ko inga i kau mai vai ko le van le o le la kau fa makala mai la velu psa le van fa mai o le van na le fa mai to ina e fie ti e pe asau ele o lo la le mato ami le suicidia ia po le finale le o captain il fo il mato ami ia finale le talaina ya lupa sele ai ia finale falupenga avelu ele o lo la o le vo matina le saunoanga toina leve mai to le formal moto sa movi ai su e mai le van le van na le o te mafofa wai le no pole van le te tano mai la uftalenga hero o le van le la se to sa mato suicidia fa makala mai foding on van io a mo wanga le sa mo le van o ke karu sanga e ambave mai le van ye si ki ele fiong ke si ia po le van na le fa warsa no anga hero fafetai ai mana yo na ua tal no fon ta mata eta e o ko inga kule o fe mo fi e yo toi le o sto inga pe nga tape mana o tele pe mo malu pe fai mo fi me fi nga lo ai alu ai tala no ai ni me sa o mal me tala fi ngai pulanga fa pena ai o fia na ua matou tala noa fa'asovo ia na po uma tatou fa'amoemoe e wala ngona le fia ho sto inai le matou wa'avai atu i tautamafaiga atonu a mea nei to le afoa mai nu'u le ua fa'alogo iai le luaku le lalaku malaga ua auskalia i le vaikaimikogo a lea kakii alona omiga a le kamafai e o koe kamafai fa'aleaga a le kako fa'amoemoe o le fa'apea lagu aku lako taimi lea vaia lako su'ega ia kalu ai vai aku le mawa e ole o kulanga le wini ma se mea ila ka vai aku o le kele ko fo o le ka ko polkara o me tanga sa sa mo ai fo ia ko ai ngal ko kin ko ma lama me pelo ia fai ni awa o la so fo sa ma ko ai o ka disfat kan malonga ma aver ka ma so ko roma ko inki no fo mala le si kursu ngali mai me pongi me sera fa ko kele e ka ma ko ya sko inga ma e ya o ki fa so fa ka lo fa mai a mai la pule a wala ma e ko a ese ma me ki nga wai ia e ku ma wai o le uma ko mai ma ko va vai o le mo kwa pelo ngi kala e va ku e ha kai mele fa ma wi mo sko ingo fa kai fo ia kai fo ia el mesi le o mai mo ka ia ai mai lai mai me pongi la ko o tele foi la sa ma fa ponga al ma ko kale si la so fa le o le a kari o mato fai fea ia ma ko fele ponga ki nga me ngai sing ia fa mai ka ko vai ngal venga au ia mai le mo fa kali mai hero ia mo fa kai ia
A fai hoi ka ke lo fai ngai tangata leo mai ma whiro ai mai. O ngon ka ko por kalame mo. Mbere a telefon mai no. Ki ngā kere la ko por kalame ia fai. O lea kere la por kalame fai mea ka kouma whaasara lau oi la ko kala. E langa la sila mai le tua o tala pe pelo uma. Tala tau whaaleanga. Tala pe pelo. Le o muli a koe ma isi mi skai i javi o ngi kala ia. Sa fa penga o la uli ka pelo o va ni soli. O ki pelo o ka penka. La mo. Ade pe pelo denga ofisi sa o to ina. Al me nga apalai o ko ngole fai mai ni apalai aku. E mai kala ko ina. To le fo. O la scorse furo te se mang avele apalai ma sa wan wai. Le ala mo mana lama ni le tu. Le mo ko pe pelo ni tangata. Noa e lau fionga i le hero tatou pokalame. Ia o le tatou whamoemoe. Ia o fina ngalo na o tamama tina mātua. E mei se fo i le vaenga fo le ami nei Australia nei. I Sini nei. Ia e fia mana o e whai mea le lei. Mea e sili atu. E tatau le whaaloalo i le kakau. Ave i el whaaloalo wa tau i el whaaloalo. Wafu tautua to i. Wafu tautua i le fionga le taitai sili. Tono o seo tātou watunuu. Ia a o lea ua matua lona soifua a o lea lava e tautua i le mamalo le atunuu. Mtau mwhai e whai mea le lei mo. Ia o lea ua ke enga mai el toi ina i el mātou. Le mātou manaonga. Ia a name e mau ke le vai vai ai. E o lea fo koe kiro ko inga malo mākua i sesi fo i mea e le koe ka unga kunga lola i ai. Pe sau pe le mga oai, pe mga oai. Ia fosi le mātou. Le o whaaloa longa o vale o lofa moripo, ma lofa vale o le mamalo le atunuu. Ia o loo whaatalitali atu tau whainga malanga i le ngata fo i le fionga le taitai sili. Ia a o tau fionga fo i o li i matamaitai whaipule. O e o loo a whina wina le ame o tonu, ma whina wina le manui o seo tātou Samoa, o seo tātou atunu o Samoa, le ngata i e mātua. Ia o lava i e le i whanau mai. A ware no mana i manui o seo tātou watu. No, ia o mātou langona nā mātou wakuai fo inga o ai. Pau wale mea na whaale tonu i le mātou whamoe moe. O ua lofa ia reven a wa tamata whae ono ia mesfo i le fionga ia masoe misa lolo ane. Ia ua o le au kaki i kalanga, ma koa i ave umai kapi iangol. O le mea fo ua sisiva ngai ko inga mga ilo makua wale la mawa sisiva ala e whai ia le pese ia. Oi sore. Pe kaspa kau wanga le mea kau whaale ko. Le, awa le whai ma tua i mai fwoi a tia. E kukusare ku perpi yang umar ki kala. Sao, o mea nā tue whai, uela u tātou porkalam. E moli atu whakai whabitoa ala mai ato le fōa o whai le lea hoi a ngafi. Le tā ringe tui. E mo ia kau pau rua le leo. Ia e pia kama piamu. E le kai le leo la wafionga le li whaipule le hero. O le mea fia whasau. Po le ala wale mangai o le deo, pe o le leanga le deo. E paua mea e kukusar kupe maua. A whaia ngare korsu markasi a whetupe. Ia e paua le tupe maua. Ana kua i fuana o leo o le anima le deo. Alo lava. Ia le si leo. E le ska mai tupe le nā tupe. Ia tamu toa tupe te li. E le sa mai tupe leo toi whai ngopie ne ia. Mai le esi tangata e no fua sau awisan tupe. Ini me se vanga nā tangata. E watu ina. Alo nofo mai nā ai manatu alofa mai so nā tunu. Maari e la. Lala mao. O ngalo ia i la tau tato tunu. Maltulanga o iai whainga tā o iai ni vai tau. Ale mele e le mawhai ona ngona matou wha vai vai. A matou wha vai atu. E le tau tau ti ngā. Tau wafurilingi. E au wafi maringi. Ia ona o le tau manatua. E tato fi naunga alo whainei. Aua o le mea mon. Ana le ai nei tato. Tā lo whai. Io e. Alo whai le mea le ai ai sio tato atu.
E whainga tā ia ole, o whina ngale whaine. Malia la. E tā tele. E tā ia o nai, pe o mena au tō, e o tātou sulu atu whaamasinonga i lisi tū, e tātou sulu atu ia mea, e tele ia mea lavlavea ai tātou, leo tātou wawaine iai. Ona ole tau ma whai ia, e whato i lalo tu lepa. Mo i rere. A tawinonga uma mene, tau ma whai e whato i lalo, ma wha mātanga i tu lepa. Ale mea moni alna. E moni alna. E hoi tangata i e whafo man mene, whai tasi ala me aunga iai. Lea la mana tuona o mai e tonu man lato manatu. Pa what pui pui. I e what pui pui, i a loka. Lea la o mai tonu, so e atu. E ai ma se mea e tasi. Na o mea le lei, mea le lei, mea le lei. Nga whai le koe inga mula tina ina Samoa. Mo i rere. E ai ma se mea wha sori tūla whono. A whai koe ini whai unga. Ua, o whai e le taunu. O whai o iei se pale tonu. Mo i rere. Nau te tau. E afe, ma whai unga whai ko lepa. Ilea kausanga, ilea kausanga. Ele ma pera se rau pasenge e mea uma. Mo i rere. Ai ole a ngā ane whai ai. Intention. Ia manuia Samoa. Mo i rere. Lea la, kako wa ia le manuia Samoa. Le mea, nau ngaro whangonga. O mea ia ngā whaatu ma teime tule epa. Wa ki ngā hua kele kala a kākare ngā vai kai, vai tau ma pressure mai whafo. Ai whaatu a tule epa le mele o sifa. Le sifa le nei, ya, mo offshore, funga le company mai whafo ie, keu mai lako kupe ne. Ale, o tupela ina whaatu, o le sifa, o le UTOS, o mea imona whaatu al to ina to sandanga Samoa ma le tina ina la tunu. Le mo mai tupe so swani me nei matalo. Ale o mai se pule ile ke li fakua. Mo i rere. Ni la ko kupe nga mai la ko fau ma mai sai. E mai ko fia ka fia milionga e ofa mai kupe e kampangi ngai e ama makanga luangi fakua ko inga non kai milanga vision. Ai la ki inga la tunu. Mo i Ni rere. ki me ngala. Ale o mai ka fiofi. Ma fia pule ai. Ai leo se au kule po la ula tunu. Ma ni e da. Nga wha pe mai pa kule pa ia mo nga inga o kau. I. Ele ai le mai te ai au ana tunu mo. O ta o le tunu. A ma fo fo i o la kapia nga le nga ba nga lo sa mo la lang. Ma ni e da. O le ala le kupe le mai ele kai nga lava e nga kau mo le kupe fa ala i lo nga sa o sa mo la lang la kapia mai la mata. Ma ni e da. Ale mea na lele ma lama i kakangi. Leo sa ngo sa ko inga marsi o la kapima ka o mai ko la kapia maka mai o le epa fa le mavaenga o la oli mai fa walo vaenga i ko ngorpo. George la tu mo la winga. E la ke lo u ma le kupele mo ko ma le kupe mo mi e ko sa uma. E se furu lua se furu fa miliona ka usanga fo fu ka a fa le World Cup e mo ko o World Cup so mai si me e a ngalo le lunga pa ki. Mo i rere. Apa mai fafo a so ngi Samoa mangi ya le aforkupe me ai mamla ma uma ye ai lo uma e amele kala ngo mai ngi me fa pinele o il mamla al me la pe kusim ole malo a so pole amole ole awole tu mai ole malo e so soni mai mengi mal me le fa kuoi ole male cha pipi ma ka ngalu ngai me so mai kupe ngi so soni ka longa ma kinga el manu ele ngi me ngala ko mai fa Mo i rere. Ona mea la ngā le, na ngonga i alfa ngonga. Ona mea le ye, ka koe whapo i al kala ole whai lau. Pa masino mai o kosa mo i le whai. Ioi. Masino mo. Nā. Masino mai o kosa mo i mei e whai kakangi. O le aua, a matalava na ka tau malama le atu no o le kele lava o pepelo. A folasia ma kele o pepelo o umanga wha leo. E fo ile si kamali inga o ma fo inga ka penga le le ia nga ba ku ingei aba ku lava ingei ia waya fa ela nga pa po bima ku langa fa penga ia wo malanga fola ma ia sfulu lima po ia wo maleng fai pa po vi luas kamali ia ole kuli la uli le sfulu lima po vide ia fa me kala la uli pa e nga o kui o le fa nga wai povi
e ka ikolu ia le whangau le pōwi le kausanga e kasi. Me e whangau whakolu ia le pōwi i le kausanga e kasi. Pare kui whakoloa ipo? Io, me o kui whangau e le pōwi, ai whangau whakolu le pōwi le kausanga e kasi. Longo mi o kaukulima pōwi sulu lima. Lea lawa amata lama malama lea tunu le kelo kau fa balea male kala pepelo lea. Ia o isi. Ki nga pelo ia la ai o muri pepelo. Mata dia meia ai no a tupu se pe a fai tupu se me fa pena na o tangata vaina le ta mato le mang fa mo tangata la fe le pe a fa pe tupu pe a fa tupu se me fa pena e vai ia mato in mang fa ya so ya a ta te li tu o mata dia la e te le se vanga no misi in mang fa danga na va no le se a tono fina ngano na le tu va e se wa na fa pe o te ina o mau ka mo ko mo ko le wori i a fa la vela wa ma na me se mai wa o te ma fa o le me na se ye le te mi na me fere de fo ia ma to di fe pe o i sa we ko inga ai kia ia tupulanga ia so da me sa i mang fa ya ma to fa vai bom ia pe lai e fere de do kamana ia o me ia fa matala se mea whinga ne makua e whafongia mai ke wa ai le sau ora ka ma alu runga o e le mai wa o leno wa o mea na sa masane pe fōringa mai lau whamatalanga mai inu on melia pe fōringa mo se tangata le se me whapena ia pe a whai e sau wale mene whai mai nei na latu si ne tamadi e batu lana a whaia na whai de pa waia a venang container ia avena pau le promisi fa pe mai loe sulima povi e na marolea ka kier kan tai na lei umal pa povi ele ai uma wai fa pa povi ai alu loe e vai povi e sulima era tunga e vai e fa matana mai povi fa mai le ai mo meu vinga o suo povi do ngo vinga la mo meu kui vinga e me fai ai unha kui fa fa ngau povi ia makoria na kalo malam mingale e ka kausu sol povi e ka kausu sol povi e fa mai de povi uma e pauna ano fa longonge e kui de povi fa peso de anga fa o ba ben sa mo fau anga fa pe leta ngo me se fo ma ye o manue na me mene mo fe ko kali ko e fa finga kala ngo me kan kai de mala malamai o le vinga na whamtalanga, o lea ua amata na toi a ngai e lea tunu, e kuri o lako pepelu. Pio le tala na. O le mea lea e tātou se wawai e. E mea i e lātou te whaia. A o mkua ka kia le mane mea, tauna awe i whamo mua wana manu i o le tunu. Mo ine ne. Lea uka kua e kunge i ai le kulanga le wa mai ngi usila le si inga o visa. O mea na, o mea ngai kaun pa mo mua e lātou. E tai wala ngai pole amalea, e whio e tai tangata ma whio ka kanga kai whapo i laulang kele. E o soa New Zealand ko kele. Mai a foi a New Zealand ko o mai kele o kaimina o a inga ma o le mwhai o teimi nei wa o whio a i laulangi ma o tupu la tunu umu tūlang wapena. Ia, o New Zealand le ke o so imo, ala mera le o inei. O ka o si inga o visa le usaugi. Ele lopo ko ka ngai ai. O whaalua inga whakolu ina. Mo ina de. E ta lofe ne tatu tangata. O mea na e ole malo ki nau iai. A o si le visa isa ka lalangi. E ka kia sa moa la kou. Ele vale ya. Fea loa e sa moa ma la kou. Te kako whaawo ma whenga paanga le ule masau. Ka le mera le o iai. Ka ro whaia sa moa. Ia whai la. Wale la si ima le luse lau mon kupu. Ele lima se lau mon kupu le visa ka whao. A whaingi la ki a pala ia kua ele molo visa. Pea ko kele ngei. Ia o le iloa ngā kupu. Ia ko ia pala ia ko le mo ko le iloa fo ngā kupu. Wale visa le ale whaingi ma ko visa ki Australia. Mako. Ia a whapela ave le HN. Hunga le wal kele mako ave le HN whai. Ia o ngā lingi me le i koe le kāt. Mga mea ngai kakaka ko kele leo.
E varu se lau mong kupu. Tala. Ai ko yelo pas. Malia la. Awa a faya online. Ia pe ongo se lau. Tala. Ai fa nga lola kaka so songia. O e makulang pa penga. Ia e fa nga ai ke lo mea ia. E varu se lau mong kupu kala. Le visa ia. Le visa. O fa pe o visa ka nga visa ko ngia ko ke lo makuli mana. Ali fa ia passes. O ko vai la ia me le wini. Le visa ia lu sina. E o fa al me on le wo o lu lima se lau mong kupu. Lo no vinga la ai alu e fa ile eche. O ka fo nga la ia fixa le varu se lau. Le visa ia lu sina. O vai la o meanga e ave ele fa mo mo malo e kala ngoa ma to soi mo kala kili. Ele ai se mea o kala ngoa fa gi mea fa gi. Ai la ku ngai o fa o ru ngai wa mo se ko fingi nga mai for the weekend sia ka sam se pongi ho le ka pongi. E wo fo. Ko ma mla mal ka pongi le wingi samu. O le nga ka nga ai ki pongi. A o le lima suka la ka pongi. Le me sa lu su lima ka la ta ka kele kai mo mako. Ai a foi la fa ko so ko pongi kai minga. E ke mo e lua o inga e mo o su lima lo su al kai mingi. Ai me o lima suka la. Ai a kele ai o su lua. Ole ta ole o langa le wo ik ma ko ngi sa mo kin. Le langa ngo ku fa milion. Ale lo o mo ko safa le tunu le mele ka o so fa. O mo ko ia mo me ia le kala ngo ko me ia ko fi nga wo ile e fa nga malo. Ia nga ngo fo ale lo po la me fa. Ia o te doa ia. O fi me. O le ema nei alo sa noanga o le fui whaafonga le manu le tunu. Ia e whapena na whapena le si so le tele o tau whaleanga le temi nei. Ia a tani fo ia lau whionga le whaidau tusi o le bang whai. Ia mo maua fo i se pādeni vina le whaafonga anga whai e fia ia whamsnonga le tunu. Ia le tunanga nei nei pesidi e mātou whina le li ei. E pesidi mele sunga ia toni nga iolo a whina le a pātu to le fua se pesidi atu le hero. Pe fiangi ko kongi a le port ma le taifono i le tausanga kau fika kwa se tupe whaalu ma le tele e tuinga se o le sunga la ia toni po le fionga whianga iolo ia o ia le nere ino na e awhi tarana me alofa i whina le teimi iai a wafone e tapipi whai mai whoila na me alofa le tato manu Samoa e awhi tala ia o nei tangata whapene o te fia e whaalau o lato whisiri Lango tangata lo whapena na vauna tautuaina le tatu atunu. Ia me se foi a tatu polo kalame. Whapena foi le pesidi mea lofipo. A whaila tu langa na telefua e wha atolu na whanau povi na winga kai whamasi ngam whanau povi. Ia whaftaitele lava i lau talenga lofipo sia moa peilua. Ia o le alame sa o le fina le pesidi tangata o le whai o te matapo kalame tu langa le peona pena le na esa no foi tu so le famu mo da so a matoli na faila so nafi ia e mamafa ia ta o le tali le na mai PTC le fionga TTC le ufa fa ia tu ia pena le a welua e ta ua tu ia telefona ma le amia e mata o le van e la te mo e le van wa lo te noa o le van nga le te masa no mia na mali we tu au te do le van na le mana o to ina e su ia le te fe ale mo le van na e le whaafonga mai fo tatou au malanga ale maua la matua e tue a mai le waa avinga neng whaangoko le kusi le soa whanaomi koe si i mai le waanga koe a mai dunga e mai si kako fola si fola wai pe a whai e le maua le van ia e tulanga iai e so tani le pisiri le sunga ia toni po le whionga ianga iolo e la se o tau wawai i nei to tongi nei pi Whaftai a telefona. O ke leo mo tohu au te leo i tono ri ka kapi. Ia la. O ke leo ke o ia ka kalanga lango mo tulanga whapena. O ke leo loa pe mo i ala ngele ole port. Ai o le pasiri au nga. Ia. O te leo pe mo pe ia pe i ni ala ngi ole port. Ia. Pe tau na iwa o port uma i mo ala to ala ngi. Ia. Au ke le mamma la le ngi na kapi. O tele te lo e mo hotel so fisi te alto ina o ka unga siri e ko inga ka usa kwa ko inga pa fa inga e se me ka unga pa fa yo ye
Yo e pio tu lang le nei o le wa amata na nei mato radio phone mo le man sa mo. Ya le wa te no le mato la sia le ma feta la por meto titi fa mo mo le te mai tai. E ese mai ya mata penanga fo yo le amia wa fo intali na malo. Ya le wa ye fo ina wa mai fo ile le afina le mai le por man sa mo. Ia wa vea tatu po kalame o lato fa tu ina. Ia e tūlanga tau sainga se len. Ia o le lefto amata ne yaso le mato radio phone. Ia le mol mato di mafeta la ma le fa lava. Au te tonu hero o le wa ala fa toru fa tali po kalame. Ia le fa musu be nu e te fina fa se maro longa lo fiona fe da tusi. Ia tato maftanga ina ai fa tai lava mo le no. Ese me yesa no ma hero. E ona me fa tai. Ia Papetai al fatu tuanga umfana macho la pisa mo ya che olua. Tato por kalame fa ya fo ya che olua. Mana ya tato tangata lang. Ona ol tato fa mo fo martele fo yole. Le tato fo va fa fai ya lo tua tu la va ya che o te me fai. Ma tato fina ngalo fai nei. Ya al me fa tai ya. Ole amana ia man fatu tuanga umfana macho la pisa mo ya che olua. Ma tato wale umfana ve tangata umani tangata ni ele me fai. Aftai da. Re tai mai na vi re se fa ko nga ini tanga va sai wa le mele la ngona al fa no ata to vai nei pro kalambe tanga tani ia pro kalambe le usila o mo kwa kala ngo mai runga ma kalo me ka awangi ni la fong kupi awangi mai bawangi la ko o le cafe fe ne wi e fica ia kulepa ma lo toleanga ia tulepa ai fai fu le malole ole nai tam fa na ma le au la tunu ato mo i ke lo ele kwa vai tele ni tanga ta mala to meni fai fa ti apolo o sa o el tala ho le mo tu fa tasel mo vai ma le lokoleang ole balea ma lokoleang se tulo ele se fo ni mia mo le foi na o mai nei ma tu al mele ka ko manko ele fa malo se au lo mo ka ko fai un an fai le fionga ya vui o leo tato lo fa tai o lo tale tonu foi fa masino nei tota ni fa masino pe sina tonu o le fa masino o por tosu tau sanga a ka fast food ka lu fa masino bo ele ai la se ka pelo e fenga pelo vui bo e se nga masino le ala o matua tale man nino mai la fa mal se au le tato tanga ta umman e la to lo o le mea le tato lo tolo ai na tolo o la to lo o maua kai la ko Mani e da. Como tu amo la topil. Como failo e paso ko mele. Le ala fa tai le o ko loka ko samu. I ka ko va vai le pola le sime ala fa. A fica ko kalia tanga tai o levon ka mo lia. Wa mo lia ka ka il mingi. E o su swing om ta punne. Mani e da. Le ala ma ko kulia ma to. Le ia ma to tangi fa sanga tanga tene. Pe ai se arma fu a fa tua na moria ma ka moria wal me monia o ma ko le so ikangi o le mo mai le moria mo inene o le mo mai moria le la ma ko wa mo fo ile ma ko sa o ta ro no si sa o ye tanga lo ngole le e mai fa mani nonga po e sa mo ko ngalo ka a moria tanga tani fa msino mo inene e miska pe ele se dia e fa msino ma tu la fon mani da kusa ka o ma tu la fon na mo inene al tu la na le ha ile mai tato a talo pe tato on sai fa tai to le fo mai no ya il to amana ia fo yo le tato au man sa mo ma to wa via la vo rum to anga fo ya tu a tu ia tato o tu no ma tato malo ya ma se le ma se le a volta le o tato to fa fo mai ma to tato no mai ele o se nga le nga le fa ye ni mea o le fai mai foi la o le mato pisa mo le mato ta mo fai atu ele mo fai tato no tato wa vai fai nga pio fai nga le lofa fai nga fai tu au ia fai mai mani da wa le masangi sa mo o e su ko sa ko ko ngai ele fa pe i me nga yeng pa me ngi sa mo fai nga baro sa mo e mo lo pa ma e fi nga wa fa pe ngi ma ko a se fi e ko le po mai la ko ma ko fi nga
ia pe ai alu ai mama por kiki malu anga luenga me fai e ko nga me le wel kimi ale me la vole na fai mai le matanga o le tamu fai fa ale anga loko kaka ma pe pelo ma fanga tanga te so pe pelo ma lu ko fa se le la u fa nga mai mengi pa na mai te se e le ko pa na mai me le anga le tu le mai fe va ai le tu no ma inga ma ftanga o le bona ma fut ona le ona lau fai fa pelo ma dia ta tau fa le anga toko le anga fa malo ya ai wilia tau sila le tua i me uma pa o talu ya ele ta waftai mai to le fo mai no ai da waftai bolo no ya ta ya o fono ale me hore pre sitting at parliament ya so lu al fono e ka ko ai po asu na yo mai wale fo mai sama swing pa vai e mo ke ro po e swing fa vai pe fa wai a fa ma o dia ma ko su ko ma ko ele fa vai ma ko ke ona po lan ko ngamele o magi swing pa vai le o isu o ala ko aikia e fai ai se tato matau au ele ma ko le yesiru vai to o le mo tino ala vala ya le siru vai e a tika ko vai o ala ko suinga e ko mai ai mai se ai fa mosino ngale fa no mo swa fo le o matua mata ngo fi wale le ni mele we kai mingi bo ya ai o ile ya se tato matau pea la ke le ko kala le vai aso pe mai e kula fongo ele ma mai e kala ngo inga al palming ile ngai luma ya le fo tato tanton ya ka ko ke fa ya ni me o malo o le tua pule a ho me ma dia da tato sai matato talo pe ya i fa tai tele ya to lu mo lo no le fiat mas foi le tele ya mai ya mo le foi le fa tai tele ia mo malu tato maftanga mo tato fa sala ngol lipo ma ni ele to wa le mo to wa rofa ma se to talo e wala tato fi na wa lo fa nei mo sa mo fa ma ni ele to nei po ma se le ba ya so wa tato wa lo ti e fa ma lo ma fa lava Malo, saunoa i lawa fionga le hero tato fokalame, ia a o le fionga fo i le faipule faleata numero tolu, fa tai lava mo tato talanoanga li nei aso, talinga fo i fi whaalomo ia o e saunoa wal fa tala ino meo tupu le atupu tau tupu, mai si o tato watunu i Samoa, ia fo i le alii, ia ono mea sa tu inatu, ia wala vale pui o saunga le mu o fa masinonga sailingo le amio tonu ia le fo i watato maua se tala fia ia le mfai ona o mai tua le ali ia loka i pea wala ia ona fa masinonga fa manuia tele le atua hero maua pea lo malosi maua lo soifua maloloina ia mai se fo i le loto toa e fina wai nei mea ia tato manuia fo i fainga malolonga nei po le fionga fo i faltua e mese le no foalo tato to fe lo ai tato pokalame le vai aso ia e mau te alo lo fa tele atu ia e mo nei temi fa so i fu ia lo fionga le li fai pule to fa se fu fa tai so i fu hero tai da to i lima minuti ona tale o le tu la i vai sini au se tali au te tali to fo i o le fai ungona tato pokalame mo nei po wala ngona fo i le vai ia ta lava fo i le aso na nafi ia male po na po ia mas foi le vave ta pena neia so wabi ingole ali e ala foi mafuta atu tono falsa le lava ele maua se malo longa tano mai le taiao ia ai mole toil fa malo mal fa tai lungo apio folinga fa pe foi lungo tato YouTube ia me sel tapua inga i maota malao nisi o lo tapua i mai tono falifai ngā luenga fa manuia le atua maua le malosi e wā ngā lue ai mtu e tamau a inga tato toi wheilua i whaftai fo i mo e sa anga lei mai i le tato radio form le nei po le mawari tato tino i tupe whaafe iwa se lau 5 se fulu tā la tato toi wheilua i fo i le asolua ia ma toi whai atili ai fo i le tato su ngā tupe lea ia wale tato lango atu awa si o tato watunuu ia ona mae ai fo i leo tato mātua i fo i tato wa whaise tato sao ia le pesele atu te tau mawai ai mo le nei po whaasoi fua ia Samoa, whai fo i wai se tala wa le tau tamali i lau whafofonga anga Samoa, whale ia i whale o le atua lo fina ngalo,
Mangalo ai le o nanga le mo Samoa mi ingo le tua le fionga tapa o pasina malo tangata ai fa so i fo ia mo nei po. Ole
taua le hei tapipi alo ia yo faiva ia fatamali ua e masani ai lava ia tasi o le loto mafaa mua mua pea le atua ole a upengana e te taua i ole taua